Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саргыбыт саллыннын үтүө солуннар оттон эһиэхэ кэлэ турдунар уонна саҥа саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэритин саҕалыыр. Олохпут бары үчүгэйэ, айылҕабыт кэрэ көстүүтэ айыыларбыт сырдык аргыстара куруутун биһигини кытта бииргэ буоллун, аргыстастын уонна арчылаатын диибит. Оттон бүгүн олунньу үһүс күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, олунньу ый оттон Одун хаан ыйынан биллэр. Бу ыйга дьэ санаабыт санааҕы, толкуйдаабыт толкуйгут оттон туола турарыгар баҕарабыт. Оннук бүгүн былаана биһиги биэрибитигэр дьэ билиэхпит. Телескобунан куйаарга туох буола турарын күнү көрөччөрбүт көрбүккүт дуо? Туох былаана учуонайдар дьикти көстүүнү көрбүттэрин эһиэхэ бүгүн көрдөрүөхпүт. Ону тэҥэ тонна Намҥа дьэ бу оһуохай күнэ биллэрилиннэ, ол туһунан дьэ биһиэхэ ыалдьытарбыт кэлиэхтэрэ, онон оһуохайы сэҥээрэр көрөөччүлэрбит көтүппэккэ көрөөрүн. Кылаан Кындыл саҥа клибын көрдөрүөхпүт итиэннэ саҥа кинигэ бу нэдиэлэҕэ ханнык кинигэлэр тахсан ааҕааччыларбытын үөрдэллэрин ону аһаҕас эпииргэ көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Ону тэҥэ дьэ онно хирург идэлээх дьону сырдатыахпыт уонна бу биллиилээх археолог быыстапкатын эмиэ оттон эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Билигин салгыы биһиги билиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, оннуттан күн-дьыл туругун күндү доҕоттор салгыы истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга Бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ, күнүс 37, илин эҥэр 39, күнүһүн 35, соҕуруу улуустарга сүрбэ 1, күнүһүн сүрбэ 5, Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 7 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, күнүһүн 36 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 18, күнүһүн эмиэ 18, Халыман дигир улуустарга хүрбэ 9, күнүһүн 33, Дьааҥыга түөрдүнүс, Хотугулуу арҕаа улуустарга 31, күнүһүн 34 буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораттыгар мөлтөх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 35-37 градус тымныы буоларын сабаҕалыыллар. Дьоттон кыдьык чахчы хылыйан эрэр дии. Онон Дии, саас салгына хадыр биллэргэ Саас салгына кэлэр, онно күн уһаата. Күн уһаата, онно холобура куоракка дьэ бу киин куораппытыгар таҕыстаххына дьэ бу дьоннор эргэлэр тобу сааһы кэтэһэллэрэ биллэр, үөрбүттэрэ. Туман хуоҕа эмиэ биллэн турар үөрдэрди. Ары тардыгар эрээри буллаҕына хорох районнарга баар буолуон сөп. Онтон үгүс өттүгэр хуох уонна бile кыһыҥҥы курдук хойуу туман буолбатах диэн этиэххэ сөп. Оннук курдук. Дьэ, күндү көрөөччүлэр халҕыы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн солуннарын истэргэ тиэтэйин. Үтүө сырдынан эһиги Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Бу сылтан саҕалаан республика элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрэ сир учаастагын оннугар 200 тыһыынча харчынан ылыахтарын сөп. Көрүллүбүт үбү дьиэни тутууга, квартираны атыылаһыыга уонна ипотека кредитин төлүүргэ туттуохтара. Бу сылтан элбэх оҕолоох ыалга босхо учаастак оннугар уу харчынан ылыахтарын сөп диэн Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Тустаах сокуон киэҥ эйгэҕэ туһуланар, болдьоҕо хааччахтаммат, ийэ хапытаалыгар туох да сыһыана суох. Ол эрээри харчыга сөбүлэспиттэр сир учаастагын ылбаттар. 2022 сыл түмүгүнэн республика үрдүнэн учаастак ыларга уочаракка 15 тыһыынча кэриҥэ ыал турар. Үйэ оҕолоро хапытаал индексацияланан кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова ийэ сылын түмүктүүр инники соруктары быһаарсар парламент мунньаҕар иһитиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, ийэҕэ ананар тэрээһиннэр быйылгы үлэ сылыгар эмиэ салҕаныахтара. Былырыын 12 тыһыынча кэриҥэ кырачаан күн сирин көрбүт. Кинилэр бары тус сыаллаах хапытаал сертификатын туппуттара. Хапытаал 2025 сылга диэри төлөнүөҕэ. Дьокуускайга куорат маастар-былаанын бырайыгар бу сылга 10 миллиард солкуобай ананыаҕа. Бу туһунан Ил Дархан 2023 сылга Дьокуускай куораты сайыннарыы диэн ыйааҕар олоҕуран ыытыллыбыт киэҥ ыҥырыылаах мунньахха бигэргэттэ. Уураҕы 2021 сыл балаҕан ыйыгар олоххо киллэрбиттэрэ. Бу докумуон иитинэн куораты кэлим былаанынан алта хайысхаҕа үллэрэн сайыннарыахтара. Айсен Николаев төһө да уустук кэм тирээтэр, Дьокуускай социальнай-экономическай сайдыытын боппуруоһа бастакы кирбиигэ турарын эттэ. Республикатааҕы ветеринарнай сулууспа салааччыта Петр Петров ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, былырыын ордук элбэх сыстыганнаах ыарыы турбута. Ити иһигэр Дьокуускайга, Ньурбаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ ыт бүрүссүлүөһэ тарҕаммыта. Маны бохсууга улахан үлэ ыытылынна диэн салайааччы эттэ. Туруоруллубут былаан сыл түмүгүнэн барыта туолбут. Онтон бэйдиэ сылдьар ыт боппуруоһун ылар буоллахха, ити үлэҕэ анаан былырыын олохтоох бэйэни салайыыны органнарыгар араас тэрээһини ыытарга диэн республика хаһаанатыттан 93 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай үп көрүллүбүт. Хаҥалас уонна Горнай улуустарыгар көрүүтэ-харайыыта суох дьиэ кыылларыгар анаан приют тутуллубут. Бу сылга лизинг көмөтүнэн ылыллар сүүрбэкки УАЗ фермер базатыгар баар дезинфекционный установкаларбытын сүүрбэкки устууканы атыылаһаммыт, лизингаламмыт бу нэһилиэктэрбитигэр, улуустарбытыгар тарҕатыахтаахпыт. Ол түмүгүнэн бу ыарыы турбатыгар биир сүрүн төрүөтэ диэн дезинфекция, то есть бу ыарыы турбут ачаахтарын эмтээһинигэр биһи основной упор уурабыт. Уонна бастатан туран таһыттан, атын регионнартан ыарыы киирбэтин туһугар бохсор үлэни күүскэ үлэлиэхтээхпит. Сахалартан бастакы академик, норуодунай худуоһунньук Афанасий Осипов төрөөбүтэ 95 үбүлүөйдээх сылын көрсө үгүс тэрээһини ыытыахтара. Ол курдук, кини аатын сүгэр Бэрдьигэстээх орто оскуолата былааннаах үлэтин номнуо саҕалаата. Бу күн үөрэнээччилэр уонна оскуола ыалдьыттара тумус туттар киһилэрин чаҕылхай олоҕун, айар үлэтин сырдатар анар муннугу көрүөхтэрин сөп. Маны сэргэ 70 сантиметр кэриҥэ үрдүктээх гипсэ матырыйаалтан Афанасий Осипов бюһун Саха Республикатын култууратын үтүөлээх деятелэ Прокопий Слепцов чочуйар. Биһиэхэ бу администрациябыт Горнай улууһун администрацията өйөөн, ким Афанасий Николаевич уола Борис Афанасьевич туоҕунан көҕүлээһининэн бу бюст биһиэхэ кэлэн оттон уже бэлэм буолан бу юбилейын бэлиэтээһинигэр уже кэлэн туруохтаах. Манан иһитиннэриибин түбүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан дьэ үгүскүт кэтэһэр буолуохтаах дьэ бу сулустарбыт бүгүн тугу кэпсииллэр эбитий диэн халҕыы сулустар кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, саҥа бырайыгы саҕалыырга наһаа табыгаһа суох кэм, кыратык күүтэ түһэн баран түһүнэр ордук, киэһэлик үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Оҕус барыта эрдэ толкуйдаабытын курдук баран иһэр эбит. Салгыы айанныыргар сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол, дьоннуун алтыһарга наһаа бэйэҕин кистии туттума, арылла түс. Игирэлэр, бүгүн хас да соругу тэҥинэн ситиһэр кыахтааххын. Эйигин өрүү өйүүр, күүс-көмө буолар дьонноох эбиккин. Кинилэргэ махтанаргын умнума. Араак, элбэх уларыйыы баар буолуоҕа. Бу туох да куһаҕана суох, барытыттан бэйэҕэр туһалааҕын ылын уонна барыга бары үчүгэйи эрэ көрө сытаа. Хахай, атын дьон санаатын ончу истимэ, араас санаалар эйигин бутуйан кэбиһиэхтэрин сөп. Эрдэттэн былааннаабыккынан инниҥ диэки бара тур. Кыыс, урукку хомолтолоргун, хом санааларгын барытын төбөҕөр мунньан сүгэһэр гына сылдьарыҥ наһаа мэһэйдиир. Былыргыны былыт саппыта, уруккуну умун, инникигэр эрэн. Ыйааһын, күүс-уох уостаары гыммыт, бэйэҕин харыстаныаххын наада. Туһата суохтан аккаастан, сүрүн болҕомтоҕун наадалаахха эрэ туһаай. Скорпион, бэйэ кырдьыгын этиһэн айдаарсан көмүскүөҥ суоҕа. Дьон-дьон атын, санаалара эмиэ оннук. Кыайан өйдөһүмээри гыннаххытына, ааһа тур. Охчут, үлэҕэр кыһаллыаххын наада, кэнники кыратык сүрэҕэлдьиир булбуккун. Бу маны барытын кыайан аһардаххына, элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Чубуку, үлэҕэ ыксал-тиэтэл туһата суох, төттөрүтүн хамсаныыны бытаардан биэриэн сөп. Ис санааҕын сааһылаа, тула өттүгүн бэрээдэктэн. Күрүлгэн, ааспыт хотторууларыҥ эйигин инникитин күүстээх оҥороллор. Ону өйдөө, уруккуну саныы-саныы бэйэҕин хобдох эйгэҕэ тардыма. Балыктар, олус ыгылыйа-ыгылыйа үлэлээмэ, эбэтэр төттөрүтүн сүрэҕэлдьээн утуйа сылдьыма. Бу икки араас кытылтан көмүс ортотун булуоххун наада. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит, сулустарбыт уу кэпсииллэрин иһиттигит, оннуттан тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Халҕыы буоларын курдук оттон тэттик холумутугар киириэххэ. 11 тыһыынча велосипед батар уу парковкатын Нидерландҥа туппуттар. Хас биирдии Амстердам олохтооҕо биир-икки бэлэһипиэттээх эбит. Онтон 35 бырыһыана киһи күн аайы туттар. Бу видеоҕа уонныгар турар парковка тутуутун биһиги көрөбүт. Уопсайа маны 4 сыл иһигэр туппуттар уонна 65 мөлүйүөн доллары бараабыттар. Тутуу 6 метр аллара тутуллубут уонна биир бэлэһипиэккэ төлөбүрэ күҥҥэ 100 солкуобайга тэҥнэһэр. Тоойдаххына тоҕо туппуттар идея тоойдаххына били миэстэ даҕаны суох, ол иһин уонныгар уонна наһаа элбэх Велосипед куорат көстүүтүн буортулуурун иһин. Олус интэриэһинэй эбит. Дьоттон Турция фермера дьэ ынахтарыгар виртуальнай ачыкы оҥорбут эбит сэп. Дьэ бу ынахтар тоҕо оҥорон таһарбытый да? Ынахтар ачыкыга сайыҥҥы дьэ бу күөх хонууну көрөннөр стресстарын аччаталлар эбит. Оннуттан фермер этэринэн дьэ бу виртуальнай ачыкы кэтиэхтэриттэн кинилэр үүт биэрэллэрэ лаппа диэн элбээбит эбит. Онон олус дьэ интэриэһинэй туох булбут ти, ньыма булбут. Ононтон үрбэкки бырыһыан үүт ылара үрдээбит. Ононтон фермер олус астыммыт онна уон ачкыны эбии ылар санаалаах эбит. Киресе бу 2019 сыллаах Россия олохтоох эксперименнерин көрөн түктүбүт. Оннуттан механа бар бэкке табылдыбыт быһылаах те. Эһиги мен дуккытын сөп диэн этиэххэ. Онтон хамнас алын кээмэйэ Россияҕа 2023 сылга инфляцияны куоһарыахтаах сорудаҕы Россия президена Владимир Путин биэрдэ, суруйар Кремль сайта. Россия Федерациятын бырабыылыстыбата 2023 сылга хамнас алын кээмэйин инфляция улаатыытын темпэтин уонна дойдуга орто хамнас үрдээһинин куоһаран улаатыннарарга уонна инникитин бу хайысха сайдыытыгар этии киллэрэригэр диэн суруллар иһитиннэриигэ бу боппуруоска доклад 2023 сыл отуйун маҥнайгы күнүгэр диэри оҥоһуллуохтаах. Сорудах стратегияҕа уонна национальнай проекттарга Сэбиэт мунньаҕын кэнниттэн бэрилиннэ. Хамнас алын кээмэй 2023 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 6 ыла 3 бырыһыан индексацияламмыта уонна 16 тыһыынча кимэһэх түөрдэн 2 холкуобай буолбута. Бу сылга көрдөрүү 2 тыһыынча солкуобайтан тахса улаатта. 2 тыһыынча хүрбэ 2 сыл саҥатыгар Мурод 13 тыһыынча 890 солкуобай тэҥэ. Инник, онон күн доҕоттор эһиги эмиэ тэтик онноргытын биһиэхэ WhatsApp-ка ыытыаххытын сөп аһаҕас эфиргэ үллиирбит быһыытынан сибээстэһэр нүөмэрбит мэлдьи биир уларыйбат 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Ото салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Тохтобулга барыахпыт диэри бу манна илдьиттэр кэлбиттэр сөп ааҕан тиэрдиэххэйиҥ эрэ. Дьокуускай хатаһыгар олорор бырааттарын Артур Трофимовичка төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ улаханын ыыталлар, дьоллоох доруобай буол диэн алҕыыллар. Үөһэ Бүлүүттэн абаҕаҥ Сэмэҥ Сэмэн суруйар. Ньурба улууһун Маалыкай нэһилиэгэр олорор күндү дьоннорун Мария Николаевна уонна Иван Иванович Ивановтары кыһыл көмүс сыбаайбаҕытынан ититик синньигэ эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарыллар эһиэхэ сахал маһын кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, убаастыыбыт, таптыыбыт, киэн туттабыт диэн Намтан дьоҥҥут эҕэрдэлиир. Тохсунньу 31 күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан Кровеческай түмэлгэ дьэ биир биллиилээх этнограф, археолог Василий Васильевич Попов хаһыыларыгар аналлаах быыстапка аһыллаары турар эбит. Онон бу туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхпит сюжетын көрөххө. Археологияны сүгүрүйээччилэргэ бүгүн ураты күн буолла. Республикабыт биир биллэр-көстөр археолога, Саха түмэлин археологиятын уонна этнографиятын секторын салайааччыта Василий Васильевич Попов норуокка биллэринэн Быдылыкы Баһылай һэт сааһын туолбутугар аналлаах быыстапката үөрүүлээхтик арылынна. Бу быыстапкаҕа кини Саха сирин улуустарынан сылдьан оҥорбут хаһыыларын түгэннэрэ хаартыскаларга, булбут малларыгар көстөллөр. Саха норуотун хантан кэлбитин, хаһан кэлбитин диэн боппуруостарга эппиэттиир үрдээх элбэх дьикти хаһыылары оҥорон араас боппуруостарга эппиэттээтэ. Бу Саха сирин культуратын, историятын интэриэһиргиир дьоннорго бука барыларыгар аналлаах быыстапка буолар. Василий Васильевич 2004 сылтан 2019 сылга диэри Саха-французскай археолого-этнографическай экспедиция састаабыгар киирэн үлэлэспитэ. Ол 15 сыллаах үлэтин түмүгүнэн 15 уонна 16 үйэтээҕи киһи уҥуохтара, ритуальнай дьиэ кыылларын көмүүлэр, уотунан ыраастаныы сиэрин-туомун тутуһуу дакаастабыллара уонна датын элбэх наукаҕа интэриэһинэй арыйыылары оҥорбута. Былыргы көмүүлэргэ баҕалаах этилэр. Ол былыргы көмүүлэри биһиги археологическай көрдүүр булар ньымаларынан бэлэмниэхтээхпит. Инньэ да бу көрдүүрүгэ турар ити хаартыскалар ити туох батын бэйэм сыралаах үлэлэрин түмүктэринэн кэлэр көлүөнэ этнографтарыгар уонна археологтарыгар туһалаах буоллун диэн сүүрбэ сыл усталаах экспедиция диэн ааттаах кинигэ суруйбут. Саха эрэ үрдээх чинчииллэ илик элбэх өттүнэн. Ордук хойукку таас үйэ, чаҥ үйэтэ, эрдэтээҥи тимир үйэтэ, эрдэтээҥи орто үйэлэр үөрэтиллибэккэ тураллар. Ол биһи булбулаттаабыппытын отон бөдөнүгүн эрэ буллахпыт. Василий үлэлэрин биир үөлээннээхтэрэ Сахабыт сирин историятыгар сүҥкэн кылааты киллэрдэ диэн бэлиэтииллэр. Бу саха историятын кини төрүт өбүгэбит хантан кэлбитин, үөскээбитин үөрэтиигэ үрдээх, дьоһуннаах үлэлэри үлэлээтэ. Кини ону кини бу кыһыл тылынан кыырбакка, дьиҥнээх дакаастабылынан, ол аата хаһыыларынан кини сирдэтэн, ону тэҥнэтэлээн көрөн, дьэ бу түмүктэри оҥорор. Оннуттан бу дьэ түгэнинэн туһанан баһылай баһылабыс өссө даҕаны Саха сиригэр арыйыылары оҥоруоҕа, научнай туохха литератураҕа элбэх кинигэни суруйуоҕа диэн эрэниэҕэ баҕараллар. Этиллибит тылларга кыттыһан туран Василий Васильевич кэлэр көлүөнэҕэ өссө да элбэх арыйыылары, үлэлэри хаалларыа диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Олунньу үһүс күнүгэр аан дойду үрдүнэн быраас дьахтар күнүн бэлиэтииллэр. Бу бырааһынньыгы маҥнай 2016 сыллаахха бэлиэтэммитэ. Элизабет Блэккоул диэн булла, Блэкаул диэн, диэн 19 үйэҕэ үлэлии сылдьыбыт аан бастакы быраас дьахтар төрөөбүт күнүгэр бу күнэ анаабыттар. Кини медицина эйгэтигэр аан бастаан бу эр киһини кытта дьахтар бырааптарын турууласпыт, дьахтар быраас буолар кыахтааҕын дакаастаабыт уонна бу маннык хамсааһыны төрүттэспит кэрэ аҥар буолар. Кини оҕо эрдэҕиттэн быраас буолар баҕа санаалааҕа уонна быраас идэтин биэрэр үөрэх кыһалара бары дьахтар үөрэххэ ылбаппыт диэн аккаастаабыттар эбит. Арай дьэ биир эрэ үөрэх кыһата кинини ылбыт эбит үөрэххэ ол гынан баран эр киһи аатынан киллэрбиттэр. Сөп дьоно бу Елизабет үөрэҕин бүтэрэн бэйэтэ дьэ бу кыамматтарга, дьахталларга диэн клиника арыйбыт эбит. Оннуттан салҕыы бу туһунан кэлэн сюжекка көрүөххэ. Медицина эйгэтигэр былыр-былыргаттан баһыйар өттүгэр эр киһи идэтийэн үлэлиир диэн өйдөбүл баара. Ол эрээри кэм аастаҕын аайы, быраас идэлээх дьахтар элбээн, медицина араас салаатын баһылыыллар. Бэл диэтэр, эр киһиэхэ эрэ тоҕоостоох курдук саныыр хирург идэтин толору баһылаан, бэриниилээхтик, ис сүрэхтэриттэн үлэлиир кэрэ аҥаардар эмиэ бааллар. Төрдүс курстан ыламмын хирурдары кружоктарыгар сылдьар буолбутум. Ол хака чүөчэлэри ылхатаабаттар этэ хирург диэҥҥэ. Ону ол куруһуокка сылдьаммын, конкурска хапсаммын, алтыс курска хирург хирурдары группаларыгар хирург буолан бүтэрбитим. Хирургия медицина эйгэтигэр саамай чаҕылхай уонна быһаарыылаах ньымалартан биирдэстэринэн буолар. Хайа да көрүҥнэртэн түргэнник уонна дөбөҥнүк киһи олоҕун быыһыыр, өрүһүйэр салаа. Өрөспүүбүлүкэҕэ кылаабынай оҕо хирура, медицинскэй наука доктора, педиатрия уонна оҕо хирургиятын кафедратын профессора Валентина Савина дойду бастыҥ медицинскэй университетын ситиһилээхтик бүтэрэн, оҕолору өрүһүйэр, быыһыыр бу уустук хайысха төрөөбүт дойдутугар сайдарын туһугар 35 сыл устата күнү-түүнү аахсыбакка үлэлээн кэллэ. Хирург буоллуҥ даҕаны оҕоҕор даже диагностикаҕа сложной диагностическая манипуляция хирург баран эмиэ бииргэ диагноһу кытта бииргэ көрсүөхтээх. Потому что эн суобаскар, эн эппиэтинэскэр буолбака бар. Биир ыарыытын чөйдө оҥордуҥ даҕаны наһаа чөйдүк таххан барар. Хирург идэтэ олох тэтимин кытта күннэтэ тэҥҥэ сайдыыны, элбэх билиини ирдиир. Кыра да алҕаһы, сыыһа туттунууну барастыы гыммат, ханнык да чэпчэтии бэриллибэт. Хирург быраас бастатан туран быһаарыныыны түргэнник ылынар, эппиэтинэстээх, болҕомтолоох, тулуурдаах буолуохтаах. Бу хаачыстыбалар барыта 32 сыл устата дьон олоҕун туһугар туруулаһа сылдьар доруобуйа харыстабылын туйгунугар Варвара Алексеевнаҕа түмүллүбүттэр. Тулурдаах буолуохха наада, холку буолуохха сөп, буолуохха наада. Хирургия эр киһи эрэ үлэтэ буолбатах, чуолаан оҕону эмтээһиҥҥэ. Аһыыр да, тыынар да кыаҕа суох ыарахан туруктаах оҕону өрүһүйүүгэ хирург быраас ийэлии истиҥник, илиитин сылааһынан бүөбэйдээн, бары кыаҕын, билиитин бүтүннүү ууран эмтиир диэн саҥа төрөөбүт оҕо уорганнарын кэһиллиитин көннөрөр, чөлүгэр түһэрэр хирург быраас Валентина Алексеевна тоһоҕолоон этэр. Оҕоҥ үтүөрдэҕинэ кырдьык хирург ханаата адьаха өрө көтөҕүллэр, кырдьык даҕаны кына түүнэр курдук. Онон бара туруоххун баҕараҕын. Бүгүҥҥү биһиги дьоруойдарбыт Валентина Алексеевна Саввина, Варвара Алексеевна Петрова иккиэн үөрэх кыһатыгар үөрэнэр кэмнэригэр бэйэлэрэ сүрэхтэрэ сытар хайысхаларын тута быһаарыммыттара. Бу эйгэ чулуу идэлээхтэрин кытта алтыһан, билиилэрин иҥэрэн, хирургия чахчы миэнэ диэн бигэ санаа эрэллээхтик киирбитэ. Кинилэр иккиэн олохторун тутаах сыалынан бары кыахтарын, сыраларын анаан, сүрэхтэринэн ыалдьан дьон олоҕун өрүһүйүү, туруулаһыы, эрэли биэрии. Эпэрээсэлээн бараҥҥын ыарыһаххын бэрийэн, эмтээн, томтоон, үтүөрдэн таһаарбытыҥ ол буолар биһиги махтала буоллаа дьэбэтта. Дьонноро көрдөхтөрүнэ вот өйдөөбүт буоллахтарына хайдах эн сыһыннаһаргын, хайдах ньымаҕын бартын уураһатаабыккын олоҕоҕо, но не получилось да, оҕоҥ өлөн хаалар, даже оннук кэмҥэ баһыыбалааччылар барытын үчүгэйдик оҥорбуккутугар быһыы табыккытыгар ну это самая высокая оценка, мне кажется. Бу уустук суолталаах идэ күүстээх санааны, киэҥ дириҥ толкуйу эрэйэрэ биллэр суол. Дьон олоҕун, доруобуйатын туһугар туруулаһыы айылҕаттан бэриллибит анал. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар оттон махтал буоллун диэммит оттон эҕэрдэбитин ыытабыт. Таатта улууһун Чөркөөҕөр олорор Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа Марфа Дмитриевна Иванова 85 хаарыгар сылдьар. Төһө да кырыйдар, ас туор оҕо сааһын өйдөбүлэ өйүттэн санаатыттан сүппэт, Чөркөөххө олохсуйан ыал буолан түөрт оҕону төрөппүт, эдэр сылдьан огдообо хаалан оҕолорун бэйэтэ атахтарыгар туруорбут. Биһи ийэбит Иванова Марфа Дмитриевна дьиҥинэн кыыс эрдээҥи фамилията Новгородова диэн төрдүтэ Болтоҥоттон төрүттээх Чурайта алааһыттан. Ону ити туох биргэ төрөөбүттэр бэһиэлэр эбит. Биһиги эһэбит бу холобура ийэбит аҕата бииргэ төрөөбүт бэһиэлэр эбит. Онтон икки кыыс, үс уол эбиттэр. Онтон биир кыыһа буоллаҕына бу Новгорода Евдокия Исаевна диэн Петр Егорович Решетников ийэ олоҥхоһут ийэтэ этэ. Онтон бу биһи паапабыт буоллаҕына кинилэр ийэлэрин кытта бииргэ төрөөбүт дьоннор. Ол иккиэн бииргэ төрөөбүттэр этэ, олор билигин бары өлөннөр бу соҕотох хаалан олорор. Онуттан ити Чуорайтаҕа икки балаҕанынан олорбуттар эбит. Бу сорохторо булана үчүгэй онно куһаҕан Новгородоптар диэбит курдук дьадьаҥылар онно баайдар диэн арахсан олорбуттар эбит. Ону биһи дьоннорбут били дьадьыҥылара диэн аатыраннар туһунан аллара балаҕаҥҥа олороллор эбит. Билигин ити улахан күөл тулатыгар ону өтөхтөрө эмиэ баар. Ол онно олороннор холобура биһиги дьоннорбут ити көһүүгэ бараллар. Анарааҥҥылар баайдара хаалан хаалаллар. Биһи дьоннорбут эрэйдээхтэр бары күһүҥҥү тымныы түһүүтүн саҕана дьүк кыбаралан эмискэ баҕайы хомуурга түбэһиннэрэн 1942 сыллаахха Болтоҥоттон Кэбээйигэ бары көһөн бараллар. Онно мин бу ийэм аах алтыа буолан бараллар. Биир Маайа диэн хараҕа суох эбээлэрэ оҕо көрсө диэн дьоннорун кытта бассар. Онно малларын-салларын барытын Болтоҥоҕо таах ампаар иһигэр хаалыталаан, сүөһүлэрин онно холгуоска хааллартаан, оҕустарынан, сыарҕалаах оҕуһунан өлбөх киһини боту ытатан-соҥотон илдьэ барбыттар. Антах барыта бэлэмҥэ тиийэҕит, Кэбээйигэ барыта иһини кэтэһэн олороллор диэн сылаас сиргэ тиийэн сразу үлэлиигит, пуроҥҥа балыкка үлэлиигит диэн эрдьэ барбыттар. Биһи дьоммут этэҥҥэ оттон уол Кэбээйилэригэр бааржанан устан тиийбиттэр. Тиийэн бараннар балаҕаҥҥа өлбөөх паайы киһини аҕаланнар хаалаан биспиттэр барыта аһаҕас көстөн турар сиргэ хаар түспүт кэмэ үһү онно буллаҕына бэйэлэрэ онон-манан бүөлэммитэ буоланнар олороохтообуттар ону Ыраазы промҥа балыкка бараҕыт диэннэр эр дьонноро элээскэтин онно арыый да кыайар-хотор чүөчэлэрин барытын уол үлэҕэ эппиттэр. Онно хаалан хаалбыт уол эбээлэр онно кыдьаҕас кыра оҕолор бэйэлэрэ балаҕаннарын бүөлэммитэ буоланнар ол онно кыстаабыттар. Оннуттан төһө билэн туран тоҥон турар дьиэлэр балаҕаннар төһө сылаас тымныы буолуохтара билэн да тоҥ боҕо буолуохтара онно эбии үчүгэйдик аһаабаттар. Ону ол биһи эбээбит хос эбээбит эрийдээх хараҕа суох уол кыра оҕолорун көрө олорон бэйэтэ аан бастаан хоргуйан өлөөхтөөбүт. Оттон аһын барытын оҕолоругар аһатаахтыыр эбитэ буоллар, онтон иккитэ буоллаан хараазы хэбиргэхтэтэн ыалдьан өлбүттэр. Бу биһи ийэбит буоллаан онно үс үстээх түөртээх кыыс барар, түөрдүгэр сылдьар, онно буоллаҕына наар халааска били куобах суорхаҥҥа ийэтэ суулуу сылдьыбыт, онно туох баар хонноҕун анныгар ол балыксыттарга буһарбыт астарыттан быыкаайык үүт тобоҕо, миин тобоҕо ажаһын уоран аҕалан отуотун иһэрдэн бу оҕо тыыннаах хаалахтаабыт. Миһибиньэбинэ нөһү сыккыры тыыммыт эрэ кэлбит тыыннаах. Оны болтоҥо дьоммутугар кэлэммит Номгородоптар диэн ыалга олоро сылдьыппыт, онтон олороммут ийэм биһиги иккиэҕин чөркөөххө дойду дьоннорбутугар аймахтарбытыгар барыаҕын диэммит онно дьэ оҕоһуунан көһөн кэлэммит манна олохсуйан олордубуппут. Онтон ийэм эрэйдээх ыал буолбута Никита Сүөдэр диэн киһиэхэ бэйэм дояркалаабытым даҕаны оскуолаҕа да остуорастаабытым, балыыһаҕа да үлэлээбитим, сонун-соруйга да үлэлээбитим. Онтон пенсиятаххам били түөрт оҕолоохпут, түөрт кыстаахпыт. Күндү ийэбит биһигини наһаа үчүгэйдик аҥардас бэйэтэ улаатыннаран, түөрт кыһа атахпытыгар туруоран, барыбытын ыал оҥортоон, билигин сиэннэрин тэҥҥэ көрсүһэн, сүрдээх үчүгэй ийэлээхпиттэн киэн туттабыт. Ол курдук биһигини кыра эрдэхпититтэн арыгыны, табаҕы утары хайыырга үөрэппитэ. Онон биирдэ даҕаны кинини сэмэлэппэтэх да буолуохтаахпыт. Биирдэ даҕаны киниэхэ холобура биһиги туспутунан куһаҕаны эппэтэх да буолуохтаахтар. Күнү көрөөччүлэрбит оттон буоларын курдук биһиги быһа эфирга үлэлиибит. Оннуттан бу WhatsApp-ка эҕэрдэ ыыппыттар. Ону ааҕан иһитиннэрэбит. Хатаска олорор уолбутун Артурчигы төрөөбүт күнүнэн итиисинник эҕэрдэлиибит. Доруобай буол ийэҥ диэн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Күнү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө сэргэхтик саҥа күнү саҕалыаххайыҥ. Неделя күнэ бээтинсэ. Оннуттан кырачаан көрөөччүлэрбитигэр биһиги этэбит. Саха национальнай көдүрэ компания сүрдээх элбэх бу биһиги бары сөбүлүүр нуччалыы тылынан саҥарар мультиктарбыт, ойуулуктарбыт сахалыы хаҥардылар. Маныаха өссө эһиэхэ анаан күрэх биллэрдилэр. Болҕойуҥ. Биир сарсыарда кулунчук оҕотун току-туку ньээм-ньээм быыһыттан булан ылбыттар. Тооку доҕотторун кытта үгүс мүччүргэннээх сырыылары туоруоҕа. НВК Саха уонна Маман каналларыгар, ону таһынан Чохоон сайтыгар Тооку саҥа сахалыы ойуулук. Онон кыттын күндү доҕоттор, биһиги ити курдук эһиэхэ туох күрэхтэр буолалларын биир бастакынан ырдатабыт уонна эһиги эмиэ оҕолоргут мэһэниэхпэр олус сэҥээрэн көрбүт буолуохтаахтар ити Тооку диэн ойуулугу, үс куосканы, кырачааннар итиэннэ туох диэн барытай хаамай сөп били Компот иһин гинэ. Үс куоска диэн эттим диye. Онтон аны элбэх эһиги түннүк точка ру сайка кирэн көрүөххүтүн сөп. Уна Маман каналга эмиэ күннэтэ көстөр. YouTube каналга түннүк диэн эмиэ булан ылаҥыт көрүҥ. Оттон да күндү көрөөччүлэр биһиэхэ дьэ бу эҕэрдэ кэллэ, маны ааҕан иһиннэрэбит. Күндүтүк саныыр, таптыыр кэргэммитин, аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин, Хаҥалас улууһун Тиит арыытын бочуоттаах олохтооҕун, үлэ спортсмен ветеранын Амосов Афанасий Романовиһы хэттуон биэс сааһын туолбутунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Эн тутуу инженерин үөрэҕин бүтэрэн, талбыт идэҕинэн бэһин сыл устата эҥкилэ суох Саха судаарыстыбаннай университетыгар 18 сыл тутуу фирмаларыгар, кэлин 14 сыл стройиндустрия фирмаҕа ситиһиилээхтик үлэлээн, 70 сааскар пенсияҕа тахсыбытын. Биһиги аҕабыт спорка элбэх ситиһиилэрдээх, ол курдук национальнай ыстаныыларга Сибиир, Уһук Илин, Дьокуускай куорат призердара, Саха СССР, Россия спордун маастара. Волейболга 1971-75 сылларга республика сборнайын чилиэнэ. Күндү киһибит олоххо дьулургун ыһыктыма, өрүү үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол, баҕа санаан барыта туоллун, алгыспыт үтүөтэ эйиэхэ тиийиэхтэн диэн эҕэрдэни кытта кэргэнин, оҕолорун уонна сиэннэрин истиҥник эҕэрдэлииллэр. Дьэтон биһиги эмиэттэн эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт, барыта хатанан истин диэммит, оннотон доруобай буолун. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө асырданан, эһиги Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Росавиация дойду иһигэр көтүүлэри оҥорор тэрилтэлэр иккардыларыгар субсидияны аныыр сүүмэрдээһини түмүктээтэ. Көтүү ороскуотун сорҕотун толуйар үбү уопсайа 33 тэрилтэ ылла. Ол иһигэр Якутия, Алроса, Полярные авиалиния компаниялар бааллар. Бу туһунан Росавиация пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Быйыл көрүллэр үп кээмэйин чопчулуур буоллахха, Якутия акциялаах компанияҕа 231 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы, Полярные авиалинии 14 мөлүйүөнтэн тахсаны, Алроса 14 мөлүйүөнтэн тахса тыһыынча солкуобайы тутуохтара. Быраастар бастакы биригээдэлэрэ Аллараа уонна Орто Халыма улуустарыгар көттүлэр. Бу саҥа төрүттэммит анал медицина өҥөтүн маҥнайгы бырайыага ыраах суола-ииһэ суох хоту улуустарга туһуланыаҕа. Күн бүгүн алта биригээдэ тэрилиннэ уонна биир оҕолорго анаммыт бөлөх үлэлиэҕэ. Бастакы сырыыга Абый, Аллараа, Орто Халыма уонна Усуйаана улуустарын хабыахтара. Быраастар миэстэтигэр 30 нэһилиэккэ сылдьан олохтоохтору көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Сыл устата уһук сытар 80 нэһилиэккэ сылдьан былаан турар. Бырайыак көмөтүнэн телемедицина өҥөтүн туһанан анал идэлээх быраастар сылы эргиччи нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтиир буолуохтара. IT-технология көмөтүнэн күнү-дьылы хайдах билгэлииллэрий, хайдах быһааралларый? Бу туһунан Дьокуускай куорат 25 оскуолатын үөрэнээччилэрэ сыыппара уруогуттан биллилэр. Бу хайысха федеральнай барыл буолар. Быйылгы сылга алта уруогу ыытыахтара. Холобура, олунньу 5 күнүгэр диэри оҕолорго анаан метеоролог үлэтин күнү-дьылы кэтииллэригэр хайдах аныгы ньыманы туһаналларын быһаарыахтара. Айылҕа уларыйыытын үөрэтэр уруогу Хүрбэ бэһис оскуола бэһис кылааһын оҕолоро сэргээн иһиттилэр. Инникитин идэни талалларыгар маннык хабааннаах аһаҕас уруоктар көмө буолуохтара. Урок цифры диэн уратыта именно практикалаах. Практикатыгар буолана оҕолор бэйэлэрин профессияны маннык специалист быһыытынан толороллор. Ол специалисты именно кинилэр метеоролог уонна программист быһыытынан КВС играны оонньууллар. КВС игранан оонньоон бүттэхтэринэ кинилэр бүтэһигэр сертификат ылыахтаахтар. Бу маннык специальноһы ыллыҥ диэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгаттан 2025 сылга диэри тыа хаһаайыстыбатыгар ананыаҕа. Ол иитинэн үс сыл устата үгүс нэһилиэккэ кээпэрэтиибинэй хотону тутууга, үүнээйини ылыыга, тэрилтэлэр, хаһаайыстыбалар оҥорон таһаарар бородууксуйаларын кэҥэтиигэ сүрүн болҕомто ууруллуо. Итиэннэ улууска аныгы фермалары тэрийэн тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын тупсарыахтара, саҥа үлэ миэстэтин таһаарыахтара. Өссө биир сүрүн сорук, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар ыытыллар граннарга, агростартап бырагыраамаларыгар киирсэн, эдэр дьон сүөһү иитиитигэр күүс-көмө өйөбүл буолуохтара. Ол курдук биһиги сыллата күрүү тутуутун күүскэ оҥоруохтаахпыт, сири кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онуттан биир сүөһүттэн ылар бородууксуйабытын үрдэтэр сыалтан сыал-сорук туруораммыт былааннаах үлэлэри ыытыахтаахпыт. Бу сылга биһиги улуус бюджетыттан сыллата көрөр үлэлэрбитин элбээтиннэрэн үбэ арыый улаатыахтаах. Ол курдук быйыл кыһылга биэһэн биир мөлүйүөнү бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта диэн көрдүбүт. Эһиилги сылларга онтон эһиил биһиги үбү улаатыннараммыт дьоммутугар сэргэбитигэр бу тыа хаһаайыстыбатын салаата үлэлии сылдьар дьоннорго төһүү күүс буолуо диэммит эрэнэбит. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит Нам улууһугар оһуохай күнэ. Бу түһэсэрдэ биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Нам улууһугар оһуохай түмсүү салайааччытын солбуйааччы Мария Бестинова түһэсэрдинэн уонна Саха сирин Дархан тээччитэ Валентин Хорунов түһэсэрдинэн. Оттон Нам улууһугар оһуохай түмсүүтэ 13 сыллаахха тэриллибитэйи. Быйыл буллаҕынан омну онус сылын бэлиэтиигит. Дьэ, хайдах туох санааттан бу түмсүү тэрилиннэй? Оттон дьэ Намылыгар 2010 сыллаахха кулун тутар өйүүрбэтэр дьос күнүгэр мин Татьяна Ивановна Евсеевналыын кэпсэтэммит Намылыгар оһуохай туган участвоватын тэрийиэххэ диэбит кэпсэтип бүтэ этии киллэрбитэ Татьяна Ивановна. Ону мин аһара ыйылхабан ыламмын бэйэм оһуохай куттаах киһи буоларым быһыытынан аһара үөрбүтүм. Онтубут онтон ыла Быйыл бу 2010 сылтан сыллаахтан ыла бу Нам улууһугар оһуохай түмсүү үлэлиир. Онон быйыл биһиги 10 сылбытын туолабыт. Колун тута сүүрбэт өлбөс чыһылатыгар. Уонна оттон дьэ Намҥа оһуохай билигин күүскэ үлэлээн хамсаан эрэбит. Уонна биһиги Нам улууһун баһылыктара Юрий Иннокентьевич Алексеев Нам улууһун баһылыга бэйэтин этиитигэр бу оһуохайы уонна олоҥхону бииргэ тутуохха диэн этиитэ бу биһиги оһуохай түмсүүлэр аһара үөрдэр уонна астыннарар дьаханада. Уонна бу Нам улууһугар оһуохай саха полк искусствотын, саха оһуохайын, саха олоҥхотун өрө тутарыгар үлэлиэхпит диэн ханаатын этиитэ. Дьэ бу хаамай улахан билиҥҥи бириэмэ боппуруос, хаамай тыын боппуруос диэххэ Онно мин этиэм этэ бу Нам улууһун улууһугар бу Петр Гаврилович Шокойников диэн Нам улууһун нэһилиэгин баһылыга. Бүгүн олунньу ый үһүс тыылатыгар Намҥа оһуохай күнүн олохтоото. Онон Намҥа сыл аайы оһуохай күнүн бэлиэтиир буолуохпут. Онон дьэ хаха оһуохайа хайдар уонна хаха оһуохайа кэскиллээх диэххэ наада. Уонна мен бу оһуохайым түмсүүтэ аһара түмсүүлээх быт биһиги. Онон Татьяна Ивановна Евсеева төһө да хааһырдар билигин эттэтиэнэх этэҥҥэ дьэ үчүгэйдик сылдьар. Онон Людмила Павловна диэн Сталинградская диэн нам ытык киһитэ бу биһиги оһуохайбыта хаама сүбэһиппит, эдьиийбит. Она кини Татьяна Ивановна холбуйааччыта Мария Михайловна Бещинова бэйэтинэн кэлэн олорор. Кини өтөн дьэ туох тэрийэһэҥҥэ ыйын уоппутта култуура үөрэхтэ ыйын болон туохта диэн аара эдьиийдэрин бэккэ тэринэн бары бииргэ көхтөөхтүк үлэлиһийэбит. Онон боллонна нам оһуохайа оттон билиҥҥи бириэмэҕэ Александр Юрьевич Данилов бу оһуохайы эдэр ыччакка элбэх вниманиетын уурар. Онон ыччакка үлэлиэххэ диэн биһиги билигин Намҥа ыччаттарбытыгар, оскуола оҕолоругар да уонна хиппи-хоппут оҕолорго оһуохайы үөрэтэн, оһуохайы пропагандалаан элбэхтик үлэлээн-хамсаан эрэбит. Онон чэ мен бу бүтэһигэр этээри турабын бу олунньу ый бэһис дьыалатыгар атты дьиэтигэр биһиги Нам улууһуттан Энчилэ оһуохайын түмсүүтэ бары көхтөөхтүк атты дьиэтигэр киириэхпит. Онон бу мин атты дьиэтигэр хака сирин туон барыларын олохтоохторун ыҥырабын. Кэлин сылдьан ыалдьыттаан. Дьэ үчүгэй. Саха мөрүм дьоно. Оттон дьэ бу Олоҥхо күнэ дьэ хайдах бараары турарый? Манна туох тугу былааннаатыгытый? Бу Валентин Васильевич эппитигэр тылы ити олох үөрэҕэ суох Татьяна Ивановна Епсеева диэн итибин эмиэ бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын. Сааһын тухары доярканнан үлэлээбит далбар хотун бу оһуохай түмсүүтүн тэрийбит ити 10 сыллааҕыта диэххэ сөп. Потому что биһиэхэ биирдиилээн этээччилэр бааллар этэ. Ити Кирбашавкин Дмитрий Иванович курдук, Константин Никонович курдук. Ол гынан баран оһуохай түмсүүбүт суох этэ. Онон буолла кини тэрийбитигэр биһин хаамахтанабыт. Онотон бу оһуохайбыт күнэ олохтонуута биһиэхэ эмиэ сүрдээх үчүгэй дьоһуннаах событие диэххэ наада. Туох 2017 сыллаахха биһиэхэ ити Олоҥхо дьиэтин Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ Олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ Колпашникова Вера Васильевна туруорсуутунан 2017 сыллаахха саха таҥаһын күнэ нам тугар селотугар олохтоммута. Ол курдук ону биһиги ханааммыт холобура бу мин бэйэм тыл көтөхпүтүм Вера Васильевнаҕа баһаалыста биһиэхэ көмөлөһөҥҥүн биһиэхэ оһуохай түмсүүтэ эмиэ күнүн тэриллэрэ буоллар диэн. Онон баллаҕана кини Вера Васильевна биһиэхэ көмөлөһөн уонна бэйэтэ даҕаны олох инициативнай наһаа үлэһит туох киһи. Инньэ гынан туох суругунан түһэрбитэ. Бу сүрбэкки сыллаахха бу оһуохай түмсүүнү түмсүү күнүн олохтуохха диэн. Ону Петр Григорьевич толкуйдаан Баран ити ити күнү олохтоото. Аны буолла бу Валентин Васильевич, Татьяна Ивановна, Людмила Павловна, Семен Петрович, мин буоламмыт ити итинниттэн эмиэ бу икки сылы быһа хаста да киирэ улахан баһылыкпытыр Юрий Иннокентьевичка уонна ити Петр Григорьевичка эмиэ киирэн туруорсан игин ити улахан үлэ түмүгэр биһиги үлэ туохпут сылдьыыбыт, биһиги туруорсуубут үчүгэй түмүктэрдээх буолла диэн биһиги баһылыктарбытыгар наһаа махтанабыт. Уонна оттон бу бүгүн хубу билигин манна поступайдан бараммыт бу туохха саҥа тутуллубут Нам улууһугар саҥа тутуллубут дыбарыаспытыгар ол онно бу күммүтүн эмиэ бэлиэтии оһуохайда оһуохайдата барыахпыт билигин диэн. Дьэ, үчүгэй. Оттон биллэн турар бу тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын уонна буолаары турар бу олунньу бэһис чыһылатыгар эмиэ Арчы буолаары турар оһуохайга үгүс элбэх киһи кэлэн кыттыыны ылыа. Кытыннын диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт. Онно бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэлбиккитигэр махтал. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Онтон суолга иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан рубрикабытын биһиги салгыбыт. Суолга бу суол хамсааһыныгар билигин былаана сатыы сылдьааччылар дьон үгүс уустуктары суоппардарга аҕалыахтарын сөп. Хараҥаҕа кинилэр көстүбэттэр. Маныаха дьэ инспектор эһиэхэ сүбэтин болҕойуҥ. Бүгүҥҥү рубрикабыт темата сатыы сылдьааччыларга анаан буолуоҕа. Ол курдук кылгастык кэпсээтэххэ, сатыы сылдьааччылар кыттыылаах республика үрдүнэн 11 суол саахала таҕыста. Биир киһи хомойуох иһин олохтон туораата, аҕыс киһи, ол иһигэр икки сокуоннай саһан ситэ илик оҕо араас эчэйии ылан балыыһаҕа көрдөрдүлэр. Бу биричиинэлэрин барытын ылан көрдөххө, сатыы сылдьааччы киһи буруйа эмиэ баар. Ол курдук массыына кэннилээн иһэн алҕаска түҥнэри көтүүтэ киирэн биэрээһин буолар. Эбэтэр светофор уже тохтоон эрдэҕинэ суолу туораан иһэр буолар. Или эбэтэр олох ыксаан түргэнник сүүрэн туорааһыҥҥа эмиэ итинник тахсыталаатылар. Сатыы сылдьааччылар билигин бу туман бүттэ диэн олох холкутуйбакка син биир биһиги сэрэхтээх буолуохпутун наада. Саамай бастакытынан оҕолорбутун сэрэтиэхпитин наада суол быраабылатын. Ол курдук кинилэр саҥа дьылга сынньаммыттар, онтон дистанционно үөрэххэ олороннор дьиэҕэ олорон суол быраабылатын умнубуттара буолуо. Ону төрөппүттэр баһаалыста хатылыы сылдьын. Билигин оҕолор ити автобус тохтобулларыгар сүүрэллэр, түргэн байтык суолу туорууллар уонна атахтарын таҥаһын көрүөххэ наада билигин уже халтараан дьэ бу кулун тутарбыт даҕаны уонна бу уже ириэрии иһин буоллаҕына барыта халтараан буолуоҕа онно атах таҥастарын көрүөхтэрин наада уонна наушниктаах уонна бу капюшон телефон барыта бу мэһэй оҥоруон сөп атын тимир көлө тыһын истибэттэр буоллаҕа дии уонна хараҥа бириэмэҕэ бу уже алта кэннэ хараҥарар ону уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥастарыгар эбэтэр рюкзактарыгар суумкаларыгар илинэллэрин сүбэлиибит. Онон суоппардар буоллун, хаты сылдьааччылар буоллун, суолга үс бүк болҕомтолоох буолуҥ, этэргэ ылы наһаа тиэтэйимэн ыксааман, онно барыта биле этэҥҥэ буоллун диэн биһиги баҕарабыт сөп. Ардыгар биле светофорга көрөҕүн, маннык дьон буллаҕына 3-4 секүндэ били күөх уот умайыр ыксаан баран хаалаллар дии. Эбэтэр холобура дьоннор бардылар даҕаны эмиэ батыһан баран хаалаллар. Эрдэ. Мин былаан олох күүтэн турабын, хаһан күөх умайарын. Оннук. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын түөлээх артыыһа, биллиилээх үҥкүүһүт, туруорааччы, хореограф Афанасий Соловьев алтуон сааһын бэлиэтиир уонна айар үлэтин түөрдүн сылын бэлиэтээри сылдьар эбит. Оннотон Дьол диэн ааттаах сырдык кэнсиэри бүгүн киэһэ көрдөрөөрү бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Уопсайа отуттан тахса интириэһинэй баҕайы үҥкүү туруорбуттар. Оннотон бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги коллегабыт баран билистэ. Үҥкүүттэн дьолун булбут Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа Афанасий Соловьев 60 сааһын бэлиэтиир улахан түһүлгэтигэр бэлэмнэнии үлэтэ хара сарсыардаттан ыытыллар. Дьоллоох кэнсиэрт бырагырааматыгар оҕолор тэбэнэттээх үҥкүүлэрэ сүрүн миэстэни ылар. Афанасий Афанасьевич бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн үҥкүүнү ис сүрэҕиттэн таптаан, ытыктаан, бэйэтин олоҕун аргыһа оҥорбут буолан, 29 сыл тухары үҥкүү тыйаатырыгар үлэлиир, сүүстэн тахса араас үҥкүүлэри туруорар, күн бүгүн икки улахан ансаамбылы салайа сылдьар «Бриллианты Якутии» уонна «Алгыстаах доҕордоһуу». Оттон ол бастаан мин үҥкүүлээбитим диэн индийскэй киинини көрөн бараммын, ол ол дьэ кэлэн баран дьиэбэр кэлэн баран үҥкүү бэйэн үҥкүүлээн үҥкүүлүү сылдьаммын аһыллыбыт үҥкүчахха түһэн хаалбыт үһүбүн. Ону көрбөккөбүн даже үһэнэ хантайа сылдьаммын. Үҥкүүлээбиппин. Ону булана мамам ийэм эрэйдээх эппит. Оо, дьэ бу оҕом үҥкүүлээн килиэптэниэ дуо диэбит үһү. Ото билигин үҥкүүлээн килиэптэнэ сылдьабын. Билигин булаан үйэм саһам тухары үҥкүүлээн килиэптэнэ сылдьабын. Кини салайааччы быһыытынан үҥкүүлүөн баҕалаах оҕолор ис санааларын таба таайар ураты дьоҕурдаах. Бриллианты Якутии ансамблга 105 оҕо дьарыктанар. Репертуарга баар араас омук үҥкүүлэрин оҕолор кыайа толороллор. Кини Афанасий бэлиэтээн этэллэр одаренный постановщик диэн да. Ол курдук кини уже бу ансамбл бу икки жыл иһигэр уже үс история турордут полноценный часовой спектакльлери турорду. Оҕолор бэйэлэрэ оонньууллар, бэйэлэрэ хатаан хаҥараллар, артыыстыыллар, үҥкүүлүүллэр, инньэ гынан биһиги театр буолабыт оттору дьэ. Хайдах үөрэтэрий эһигини төһө өр үөрэнэҕитий, биир үҥкүүнү төһө өр туруораҕытый? Биир күннэ биир час үчүгэйдик үөрэтэр. Биир үҥкүүнү биэс, икки, үс, төрт. Күн. Ый. Неделя. Час. Э, час. Олох чааһынан түргэн баайда турарын кээһэҕитта? Биир час үҥкүүлүүбүт бары. Манна дэргэн бүлүүгү. Олус элбэх оҕону салайа сылдьар эбиккин дьэ. Бэйэм ааҕан көрбүтүм сүүрбэттэн тахса оҕо дии. Ону холобура инник элбэх оҕону салайар, тутар, хамаандалыыр, дьэ бу үҥкүүнү үөрэтэр төһө уустуктардааҕый? Онтон уустук бээ буолла. Дьэ бастаан кэлбит оҕону үөрэтэргэ сүрдээх уустук. Музыка истэргэ үөрэтэҕин, хамнаныга үөрэтэҕин, илиилэрин позицияларын классиканы үөрэтэҕин. Инньэ гынан баҕалаах оҕо кэллэҕин түргэнник ылынар. От истибэт иҥин музыканы иҥин истибэт оҕо кэнники иһин биир истэр буолар. Үөрэтиэххэ сөп. Үөрэтиэххэ сөп. Бэйэҕин бу туруорааччы хореограф быһыытынан хайдах сыаналыаҥ этэй үс тылынан? Туруорааччы быһыытынан үҥкүү үчүгэй буолуохтаах, музыкальнай уонна кыраһыабай. Бүгүн киэһэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Афанасий Соловьев үбүлүөйдээх кэнсиэрэ үрдүк таһымҥа буолаары турар. Кини айар киэһэтин мээнэҕэ дьол диэн ааттаабатах эбит. Оттон мин бу үҥкүүлээн олоҕум улахан аҥарын олордоҕум дии. Инньэ гынан мин үҥкүү үлэлээммин үҥкүүнү таптыыр буоламмын кэргэним эмиэ үҥкүүһүт Зоя Михайловна. Инньэ гынан мин дьоллоохпун. Ытыктыыр киһибит, уһулуччулаах уһуйааччы, талааннаах туруорааччы Афанасий Афанасьевич Соловьев айар киэһэтэ ситиһиилээхтик ааһыа. Уран үҥкүү ураты киэһэтэ көрөөччүлэргэ үрдүк дьолу утары уунуо диэн баҕа санаабытын этэбит. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Дьокуускай. Дьоттон ити курдук үҥкүү киэһэтэттэн үрдээх үрдүк таһымҥа ааһыа диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит номнуо кыһыммыт бүтэһик ыйа тиигинээн кэллэ. Онтон бу курка диэн кэтэркэммит чугаһаата. Онон бу нордическай выставка диэн эр киһиэхэ дьахталларга анаан дьэ бу атыыга дьаарбаҥка үлэлиир эбит. Онон биһиги биир идэлээхпит бараһырыттан көрөххө. Кэнники кэмҥэ арҕааҥҥы хампаанньалар Арассыыйа ырыынагыттан тахсыталаан атыыларын тохтоторго күһэлиннилэр. Ол кэмтэн ыла номнуо элбэх араас атыы-эргиэн тэрилтэтэ сабылынна. Сыана уларыйар кэмигэр импортердар союзтара хампаанньа табыгастаах суолу тобулан, атыылааччыттан көнөтүк, чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Тас таҥаһа атыылыыр дьаарбаҥка Петр Алексеев аатынан уулусса 62 нүөмэрдээх дьиэтигэр Алмаас атыы-эргиэн киинигэр уонна Поярков аатынан уулусса 6 нүөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу 5 күнүгэр диэри сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Компания «Союз импортеров» не ищет посредников, а работает напрямую. И завозят товар в Россию крупным оптом из стран Скандинавии, а также Северной Америки. Такие пуховики, как Канада Гус, Лухта и Максмара, она завозит сейчас через дружественные страны, избегая процента отчисления западным правообладателям. За счет чего вещи, любимые бренды, да, становятся бюджетнее в цене для покупателя. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куоракка икки сиринэн атыылыы турар. Манна күһүн уонна кыһын кэтэргэ таҥас эгэлгэтэ баар. Норвежскай уонна финскай пуховиктар, шведскай пааркалар уонна дубленкалар, тирии куркалар. Атыыланар таҥастар биһиги кыһыммытыгар аналлаахтар. Биэһэн кыраадыс тымныыны тулуйумтуолар. Скандинавия хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан аатырарын, онно эбии биһиги дойдубутун кытта климатынан майгыннаһарын бары бэркэ диэн билэбит. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскэй дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбөлүүт түүтүнэн оҥоһуллубут тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Сыаналары үчүгэй, уонна үчүгэй скидка оҥороллор уонна өссө миэхэ ол прайс листере туоҕар эти рекламнай туохтарын биэрбиттэр иһин 2000 көҕүрүүр диэн этэ, ол иһин 2000-ны эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна матырыйаала үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун икки аадырыска кэтэһэр. Тас таҥаһа атыылыыр дьаарбаҥка Петр Алексеев аатынан уулусса 62 нүөмэрдээх дьиэтигэр, Алмаас атыы-эргиэн киинигэр уонна Поярков аатынан уулусса 6 нүөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу 5 күнүгэр диэри сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Оҕолоор, эһиэхэ анаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт, ону кытта тылбаастаабыт ойуулуктарын сүрэхтиир. Олунньу бэһис күнүгэр Смарт-библиотека дьиэтигэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр түөттэн уоннарыгар диэри саастаах сахалыы ойуулугу таптааччы, сэргээччи оҕолору ыҥырабыт. Манна эһигини оонньуулар, күрэхтэһиилэр, эҥин-эгэлгэ бириистэр, маастар-кылаастар, үгүс ырыа-тойук уонна биллэн турар араас сахалыы мультиктар күүтэллэр. Бу эрэ күн Смарт-библиотека босхо регистрациятын ааһыаххытын сөп. Кэтэһэбит, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, өрөбүл күҥҥүтүн умнуллубаттык атаарыҥ. Бастакы кэмнэргэ Мария Николаевна ситиини эт буутугар хатар эбит буоллаҕына, билигин бэйэтэ толкуйдаабыт ньыматынан үлэлиир. Онуоха сүрүн туттар тэрилинэн аан наличнига уонна пенофол буолбут. Онон эт тирии аалыллыбат, бааһырбат, туттарга да табыгастаах диир. Бу пенополунан туохтаама бу түөт кутуруга бэлэмнээтим. Онно бу элэйдэ. Онно холобура бу бу элэйбитэ түөт кутурукка бачча. Манна да көһүөххүн сөп, манна да көһүөххүн сөп. Холобура. Аны бу удобный маннык форма оҥороммун кэтэрдэн кээһэбин бу сабынан тигэ. Хөп киэһэ үлэм кэнниттэн дьоммун аһатан игин бараммын бурдук дьэ дьарыгырабын. Бэйэм телевизорым иннигэр олоро. Бурдук бэлэмнээтим. Онтон бэлэмнээн бараммын сөп буоларбын оҥоробун уонна ситиибин хатабын. Урукку эбитэ буоллар, буппун дьэ ыстааммын устоксон, ырбаахыбын өрө тардан баран буппар эрийиэм этэ буоллаа дии. Онно дьэ бу бэйэм оҥорбут, токкуйдаан таһаарбыт пенополбар бурдук үчүгэй баҕайы. Холобура манна бу пенополун кыратык элэйэр, конечно. Ол оннугар эн буутун олох үчүгэй буоллаа дии. Бааһырбат. Маннык тутан-хабан көрөбүн. Хайдах курдук буолар эбитий, төһө суоннаах гыналлар эбитий диэммин бурдук. Онно холобура дьэ мантан халыма да тахсыа, сөрүө да буолуо, даже ыаҕыйа быатын даҕаны бу дьэ маны холбоон ыаҕыйа да быата буолар. Бастаан барыта барытыгар туһалаах. Биир кутурукпуттан бу бэлэмнээн таһаардым. Бу барыта ити пенополлаах маспар эрийэммин бу. Кини бу тутан турар бастакы ыаҕайатын ким да ыйыыта-кэрдиитэ суох бэйэтэ тикпит, онтон иккиһин маастар сүбэтинэн оҥорбут. Онон бастакы ыаҕайабар биир даҕаны сөптөөх туттуу суох эбит диэн сонньуйа этэр. Ити курдук Мария Николаевна ыаҕайа быатын оҥорууттан саҕалаан, онтон ыла илиитэ баран уолугар анаан мааны дэйбиир оҥорбут. Кыллаахпын диэммин бу боруобаҕа оҥорбут туохпун көрдөрөбүн. Бастакы улахан үлэҥ буолар. Аан бастакы бу дэйбииргэ аан бастакы үлэм. Мария Николаевна кылынан-сиэлинэн үлэлииргэ саҥа саҕалааччы диэххэ сөп. Кини норуот маастара Татьяна Карамзина үөрэҕин ылбыта. Онон үөрэнэргэ, саҕалыырга хаһан да хойут буолбатах диэн этэр. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Ити курдук Мария Охлопковаттан лайфхак көрөн аастыбыт. Тускутугар туһунан күнү көрөөччүлэрбит этэргэлэ барыта эһиэхэ сатаныаҕа уонна үүммүт күн биллэн турар эһиэхэ ситиһии баар буолун диэн этэ. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, дьэттон нэдиэлэ номнуо үлэ нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Бу өрөбүллэргэ дьэттон хүллээх туһалаахтык атаарын диэн баҕа санаабытын этэбит. Истиҥ иэйэр гыһа айыылартан харысхал уонна бар буоллун өлүүтүн эһиэхэ бу иэйэхситтэн көмүскэл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү биһиги көрөөччүлэрбит барыта кэрэ буоллун биһиги олохпутугар үтүө сонун үксээтин, элбээтин диэн баҕарабыт биһиги үүммүт күҥҥэ. Тохсунньу үһүс күнэ халандааргын нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Онон хайдара бары бу нэдиэлэни аа-дьуо түмүктээн эрэлбитинэн биһиги барыбытын бэйэ-бэйэбитин истиҥник, сэмэйдик эҕэрдэлэһиэххэ. Оттон дьэ халлааммыт туруга хайдаҕын халты истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 37, илин эҥэр 35 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 25, Бүлүү бөлөх улуустарга 29, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, Арҕаа улуустарга 18, Халыман Дигир улуустарга 33, онтон Дьааҥыга 4 Хотугулуу арҕаа улуустарга 34. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Мөлтөх тыаллаах буолуо күн устата куораппытыгар күнүһүн киин куоракка 35-37 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Оттон хайдах эрэ халлааммыт туох курдук дии били хылыйан холобура киһи үлэтин кэнниттэн таҕыстаҕына урут хараҥ бу тохсунньу урут били былыр былыр да тохсунньу ыйга хараҥа баҕайы эбит буоллаҕына билигин холобура үлэ кэнниттэн көрдөххүнэ хадара сырдык курдук Ол күн уһаан иһэрэ биһигини биллэн турар үөрдэр. Оннуттан муоспут эмиэ сотору тостуоҕа, иккис муоспут, бастакы муоспут, иккис муоспут төбөтө, онтон уопсайынан ылыйыаҕа хайдара бары күүтэр курдукпут дии. Дьэ бырааһынньыктарбыт эмиэ тигинэн тиийэн кэлиэхтэр. Но олунньуну дьон түргэн үлүгэрдик ааһар дииллэр. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр номнуо кулун тутар ыйга үктэнэн олорбутун бэйэбит өйдөбөккө турар буолуохпут. Өрөбүллэрбит, бырааһынньыктарбыт били элбэх буоланнар хадара түргэн баатык аһааччы дии. Онуттан биһиги бары этэргэ хадара үөрэбит, көтөбүт, онно бээтинсэ буолан биһиэхэ бүгүн каналбытыгар өркөн өй биэрии баар буолуоҕа. Уонна сериал тула биһиги сарсын саҥа күн субуотатааҥы таһаарыытыгар кэпсиэхпит. Уонна сарсын өссө Кубок НВК аһаҕас эпииргэ эмиэ баар. Онон эһиги көтүтүмэҥ. Отонно салгыы республикабыт сүрүн холунан истиэххэ. Үтүө сырдынан эһиги Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Бу сылтан саҕалаан республика элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрэ сир учаастагын оннугар 200 тыһыынча харчынан ылыахтарын сөп. Көрүллүбүт үбү дьиэни тутууга, квартираны атыылаһыыга уонна ипотека кредитин төлүүргэ туттуохтара. Бу сылтан элбэх оҕолоох ыалга босхо учаастак оннугар уу харчынан ылыахтарын сөп диэн Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Тустаах сокуон киэҥ эйгэҕэ туһуланар, болдьоҕо хааччахтаммат, ийэ хапытаалыгар туох да сыһыана суох. Ол эрээри харчыга сөбүлэспиттэр сир учаастагын ылбаттар. 2022 сыл түмүгүнэн республика үрдүнэн учаастак ыларга уочаракка 15 тыһыынча кэриҥэ ыал турар. Үйэ оҕолоро хапытаал индексацияланан кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова ийэ сылын түмүктүүр инники соруктары быһаарсар парламент мунньаҕар иһитиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, иһиҕанана тэрээһиннэр быйылгы үлэ сылыгар эмиэ салҕаныахтара. Былырыын 12 тыһыынча кэриҥэ кырачаан күн сирин көрбүт. Кинилэр бары тус сыаллаах хапытаал сертификатын туппуттара. Хапытаал 2025 сылга диэри төлөнүөҕэ. Дьокуускайга куорат маастар-былаанын бырайыгар бу сылга 10 миллиард солкуобай ананыаҕа. Бу туһунан Ил Дархан 2023 сылга Дьокуускай куораты сайыннарыы диэн ыйааҕар олоҕуран ыытыллыбыт киэҥ ыҥырыылаах мунньахха бигэргэттэ. Уурааҕы 2021 сыл балаҕан ыйыгар олоххо киллэрбиттэрэ. Бу докумуон иитинэн куораты кэлим былаанынан алта хайысхаҕа үллэрэн сайыннарыахтара. Айсен Николаев төһө да уустук кэм тирээтэр, Дьокуускай социальнай-экономическай сайдыытын боппуруоһа бастакы кирбиигэ турарын эттэ. Республикатааҕы ветеринарнай сулууспа салааччыта Петр Петров ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, былырыын ордук элбэх сыстыганнаах ыарыы турбута. Ити иһигэр Дьокуускайга, Ньурбаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ ыт бүрүстүлүөһэ тарҕаммыта. Маны бохсууга улахан үлэ ыытылынна диэн салайааччы эттэ. Туруоруллубут былаан сыл түмүгүнэн барыта туолбут. Онтон бэйдиэ сылдьар ыт боппуруоһун ылар буоллахха, ити үлэҕэ анаан былырыын олохтоох бэйэни салайыыны органнарыгар араас тэрээһини ыытарга диэн республика хаһаанатыттан 93 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай үп көрүллүбүт. Хаҥалас уонна Горнай улуустарыгар көрүүтэ-харайыыта суох дьиэ кыылларыгар анаан приют тутуллубут. Бу сылга лизинг көмөтүнэн ылыллар хүрбэкки УАЗ фермер базатыгар баар дезинфекционный установкаларбытын хүрбэкки устууканы атыылаһаммыт, лизингаламмыт бу нэһилиэктэрбитигэр, улуустарбытыгар тарҕатыахтаахпыт. Ол түмүгүнэн бу ыарыы турбатыгар биир сүрүн төрүөтэ диэн дезинфекция, то есть бу ыарыы турбут ачаахтарын эмтээһинигэр биһи основной упор уурабыт. Уонна бастатан туран таһыттан, атын регионнартан ыарыы киирбэтин туһугар бохсор үлэни күүскэ үлэлиэхтээхпит. Сахалартан бастакы академик, норуодунай худуоһунньук Афанасий Осипов төрөөбүтэ 95 үбүлүөйдээх сылын көрсө үгүс тэрээһини ыытыахтара. Ол курдук, кини аатын сүгэр Бэрдьигэстээх орто оскуолата былааннаах үлэтин номнуо саҕалаата. Бу күн үөрэнээччилэр уонна оскуола ыалдьыттара тумус туттар киһилэрин чаҕылхай олоҕун, айар үлэтин сырдатар анар муннугу көрүөхтэрин сөп. Маны сэргэ 70 сантиметр кэриҥэ үрдүктээх гипсэ материалтан Афанасий Осипов бюһун Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ Прокопий Слепцов чочуйар. Биһиэхэ бу администрациябыт Горнай улууһун администрацията өйөөн Ким Афанасий Николаевич уола Борис Афанасьевич туоҕунан көҕүлээһининэн бу бюст биһиэхэ кэлэн оттон уже бэлэм буолан бу юбилейын бэлиэтээһинигэр уже кэлэн туруохтаах. Манан иһитиннэриибин түбүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сонуннары эһиги НВК онлайн.ру сайкааҕытын сөп, уонна телеграм-каналга эмиэ бааллар. Онно бүгүн олунньу үһүс күнүгэр бу температура 4,1 градус тымныы буолан, оскуола оҕолоро бары үөрэнэллэр. Онон халыҥнык таҥнын, суолга сэрэхтээх буолуҥ Дьокуускай куоракка. Ото буоларын курдук, эһиэхэ дьэ бу сулустарбыт тугу кэпсииллэрин иһитиннэрэбит. Хой, саҥа бырайыгы саҕалыырга наһаа табыгаһа суох кэм, кыратык күүтэ түһэн баран түһүнэр ордук, киэһэлик үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Оҕус барыта эрдэ толкуйдаабытын курдук баран иһэр эбит. Салгыы айанныыргар сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол, дьоннуун алтыһарга наһаа бэйэҕин кистии туттума, арылла түс. Игирэлэр, бүгүн хас да соругу тэҥинэн ситиһэр кыахтааххын. Эйигин өрүү өйүүр, күүс-көмө буолар дьонноох эбиккин. Кинилэргэ махтанаргын умнума. Араак, элбэх уларыйыы баар буолуоҕа. Бу туох да куһаҕана суох, барытыттан бэйэҕэр туһалааҕын ылын уонна барыга бары үчүгэйи эрэ көрө сытаа. Хахай, атын дьон санаатын ончу истимэ, араас санаалар эйигин бутуйан кэбиһиэхтэрин сөп. Эрдэттэн былааннаабыккынан инниҥ диэки бара тур. Кыыс, урукку хомолтолоргун, хом санааларгын барытын төбөҕөр мунньан сүгэһэр гына сылдьарыҥ наһаа мэһэйдиир. Былыргыны былыт саппыта, уруккуну умун, инникигэр эрэн. Ыйааһын, күүс-уох уостаары гыммыт, бэйэҕин харыстаныаххын наада. Туһата суохтан аккаастан, сүрүн болҕомтоҕун наадалаахха эрэ туһаай. Скорпион, бэйэ кырдьыгын этиһэн айдаарсан көмүскүөҥ суоҕа. Дьон-дьон атын, санаалара эмиэ оннук. Кыайан өйдөһүмээри гыннаххытына, ааһа тур. Охчут, Үлэҕэр кыһаллыаххын наада, кэнники кыратык сүрэҕэлдьиир булбуккун. Бу маны барытын кыайан аһардаххына элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Чубуку, үлэҕэ ыксал-тиэтэл туһата суох, төттөрүтүн хамсаныыны бытаардан биэриэн сөп. Ис санааҕын сааһылаа, тула өттүгүн бэрээдэктэн. Күрүлгэн, ааспыт хотторууларыҥ эйигин инникитин күүстээх оҥороллор. Ону өйдөө, уруккуну саныы-саныы бэйэҕин хобдох эйгэҕэ тардыма. Балыктар, олус ыгылыйа-ыгылыйа үлэлээмэ, эбэтэр төттөрүтүн сүрэҕэлдьээн утуйа сылдьыма. Бу икки араас кытылтан көмүс ортотун булуоххун наада. Онуттан үгүс дьон биһиэхэ манна ыйытар, суруйар тоҕо НВК хаттаан көрөрү суох гынныгытый диэн, ол это судургутук нууччалыы перемотканы. Дьарба не диэн элбэх Аан дойду барыта ыйытар диэбит курдук, ону былаан эһиэхэ тэбит техническэй үлэ барарынан сибээстээн бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри хомойуох иһин ол оннук өҥө суох буолар перемоткалаан ол кэнтэн дьэ барыта баар буолуоҕа диэн биһиги хайдах эрэ эрэх турах сананабыт, онно инник даҕаны дииллэр. Үгүстэр били сериалларын көтүтэн биһэллэр онтон хомойбуттар аҕана да сериалбытын көтүтэн бистибит хатаан бу перемотка хоох болла диэннэр. Онно биһиги биэрбитин эмиэ перемоткалаан номаны көтөр. Билигин булааны халгы тэттик оннорбутун эһиэханан кэпсиибит. 11 тыһыынча билэсипиэт батар уу парковкатын Нидерландҥа туппуттар. Хас биирдии Амстердам олохтооҕо биир-икки билэһипиэттээх эбит. Биһиэхэ эмиэ Дьокуускайга күүскэ сайдар дии. Бэл диэтэр киһи билэһипиэтин ханна уурар сирэ суох буолааччы. Онтон бу Амстердамҥа 35 киһи күн аайы бу көлөнү туттар. Видеоҕа уу анныгар парковка тутуутун биһиги көрөбүт. Уопсайа 4 сыл иһигэр маны туппуттар уонна 65 мөлүйүөн доллары бараабыттар. Тутуу 9 метр аллара бар бу парковкабыт уонна төлөбүрэ биир билэһэпиэттэн күҥҥэ биир мөһөөҕү көрдүүллэр солкуобайы. Сөп, онон булаана механабар олус табыгастаах. Дьокуускайга холобур аты эрген кинилэр кэллэххинэ аҕыйах били түөт маннык туохтаах турар буолар дии. Онно миэстэ хоох буолар ээ. Эн бэйэн билсипиэт ытаҕын. Хоох, правам хоох. Ыытабын биллэн турар онно. Үрдээх үчүгэй били. Табыгастаах ти. Уматык наадата хоох, экологияҕа билэ киттиппэккин уонна пробкаҕа турбаккын, доруобуйаҕар өссө туһалаах. Дэ, спорт эмиэ биир көрүҥэ буолла. Биллэн турар. Онон үчүгэйдик этэргэ ылы эһиги эмиэ тыһыргар иин олорор булаххына ылыныҥ, билэһипиэттэ быһаас. Билигин холобура эрдэ ыллаххына барыһыраҕын ээ. Оннук ээ. Сезонугар ыллаххына биллэн турар онно биэс интенситин үрдүөн сөп дии саныыбын мин тус бэйэм. Турция фермера дьабы ынахтарыгар виртуальнай ачыкыны ылан кэтэппит эбит. Ынахтар ачыкыга сайыҥҥы күөх хонууну көрөн стресстарын аччыталлар эбит. Оннуттан фермер этэринэн лаппа үүт ылара элбээбит. Кини өссө 2019 сыллаахха Россия олохтооҕо эксперименныырын көрөн үтүктүбүт эбит. Оннуттан виртуальнай ачыкы көмөтүнэн үүт ылара хүрбэ 2 быраһыан үрдээбит фермер дьолус астыммыт уонна өссө 10 ачыкыны ылар санаалаах эбит. Дьэ, боруобалаан көрбүт киһи баар не хайдах туһалыыр эбитэ буоллар. Миһэнэхпар хымыйанын хуруйбатахтара булуо. Онтон хамнас алын кээмэйэ Россияҕа 2023 сылга инфляцияны куоһарыахтаах сорудаҕа Россия президента Владимир Путин биэрдэ суруйар Кремль сайта. Россия Федерациятын бырабыылыстыбата 2023 сылга хамнас алын кээмэйин инфляция улаатыытын тиэмпэтин уонна дойдуга орто хамнас үрдээһинин куоһаран улаатыннарарга уонна инникитин бу хайысха сайдыытыгар этии киллэрэргитигэр диэн суруллар иһитиннэриигэ. Бу боппуруоска дакылаат 2023 сыл отойун маҥнайгы күнүгэр диэри оҥоһуллуохтаах сорудах стратегияҕа уонна национальнай проектарга Сэбиэт мунньаҕын кэнниттэн бэрилиннэ. Хамнас алын кээмэй 2023 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 6 ыһылай 3% индексацияламмыта уонна 16 тыһыынча кимэһэх төрдүн 2 холкуобай буолбута. Бу сылга көрдөрүү 2 тыһыынча холкуобайынан тахса улааппыт. 2 тыһыынча сүрбэ 2 сыл саҥатыгар Мурод 13 тыһыынча 890 солкуобай тэҥэ. Дьэ. Күүтэбит, хадара үлэ хала дии хахабыт сиргэр, онтон этэргэл үлэһиттэргэ үчүгэй хамнас төлөнөрүн биллэн турар хас биирдии баҕарар буолуохтаах. Күнү көрөөччүлэрбит үтүө хасардан өссө төгүл саҥа күн биэриигэ истиҥ тыллардаах ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ. Ол курдук күнүтүк саныыр, таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин, хос эһээлэрин, Хаҥалас улууһун Тиит Арыытын бочуоттаах олохтооҕун, үлэ, спорт бэтэрээнин Аммосов Афанасий Романовыһы 75 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Эн тутуу инженерин үөрэҕин бүтэрэн, талбыт идэҕинэн биэһин сыл устата эҥкилэ суох Саха судаарыстыбаннай университетыгар 18 сыл, тутуу фирмаларыгар кэлин 14 сыл строй-индустрия фирмаҕа ситиһиилээхтик үлэлээн, 70 сааскар пенсияҕа тахсыбытын Биһиги аҕабыт спортка элбэх ситиһиилэрдээх, ол курдук национальнай ыстаныыларга Сибиир, Уһук Илин, Дьокуускай куорат призердара, Саха СССР Россия спордун маастара. Волейболга 1971-75 сыл республика сборнайын чилиэнэ. Күндү киһибит олоххо дьулуургун ыһыктыма, өрүү үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол, баҕа санаан барыта туоллун, алгыспыт үтүөтэ эйиэхэ тиийдин диэн эҕэрдэлииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ. Оттон уонна олунньу үһүс күнүгэр аан дойду үрдүнэн быраас дьахтар күнүн бэлиэтииллэр эбит. Бу бырааһынньык маҥнай 2016 сыллаахха бэлиэтэммит эбит. Оннуттан Элизабет Блэквелл диэн 19 үйэҕэ үлэлии сылдьыбыт аан бастакы быраас дьахтар төрөөбүт күнүгэр бу күнү анаабыттар эбитсэ. Кини медицина эйгэтигэр аан бастакынан эр киһини кытта дьахтар бырааптарын турууласпыт, дьахтар быраас буолар. Оннуттан кини оҕо эрдэҕиттэн бэйэтэ быраас буолар ыра санаалаах эбит. Оннуттан били туох үөрэххэ туттарсыбытыгар дьахтаргын ылбатахтар эбит бастаан. Ону буоллаҕына биир эрэ үөрэх кыһата сөбүлэспит. Ону дьэ кинини ол да буоллар эр киһи аатынан ылбыттар эбит. Дьээбэ хообо курдук да? Дьээбэ хообо курдук ылбыттар. Онно дьэ бу үөрэҕин бүтэрэн баран дьэ бу дьахталларга, кыамматтарга бэйэтэ туох балыһа арыммыт. Оннотон үлэлээбит хамнабыт. Оннотон салгыы хирург дьахталлар тустарынан Сардана Худогизова сюжетін көрөккө. Медицина эйгэтигэр былыр-былыргаттан баһыйар өттүгэр эр киһи идэтийэн үлэлиир диэн өйдөбүл баара. Ол эрээри кэм аастаҕын аайы, быраас идэлээх дьахтар элбээн, медицина араас салаатын баһылыыллар. Бэл диэтэр, эр киһиэхэ эрэ тоҕоостоох курдук саныыр хирург идэтин толору баһылаан, бэриниилээхтик, ис сүрэхтэриттэн үлэлиир кэрэ аҥаардар эмиэ бааллар. Төрдүс куурустан ыламмын хирурдары кружоктарыгар сылдьар буолбутум. Ол хака чүөчэлэри ылһатаабаттар этэ хирург диэҥҥэ. Ону ол куруһуокка сылдьаммын, конкурска хапсаммын, алтыс кууруска хирург хирурдары группаларыгар хирург буолан бүтэрбитим. Хирургия медицина эйгэтигэр саамай чаҕылхай уонна быһаарыылаах ньымалартан биирдэстэринэн буолар. Хайа да көрүҥнэртэн түргэнник уонна дөбөҥнүк киһи олоҕун быыһыыр, өрүһүйэр салаа. Өрөспүүбүлүкэҕэ кылаабынай оҕо хирура, медицинскэй наука доктора, педиатрия уонна оҕо хирургиятын кафедратын профессора Валентина Савина дойду бастыҥ медицинскэй университетын ситиһилээхтик бүтэрэн, оҕолору өрүһүйэр, быыһыыр бу уустук хайысха төрөөбүт дойдутугар сайдарын туһугар 35 сыл устата күнү-түүнү аахсыбакка үлэлээн кэллэ. Сейчас он ранний послеоперационном периоде. Хирург буоллуҥ даҕаны оҕоҕор даже диагностикаҕа сложной диагностической манипуляция хирург баран эмиэ бииргэ диагноһу кытта бииргэ көрсүөхтээх. Потому что эн суобаскар, эн эппиэтинэскэр буолбака баар. Биир ыарыытын үчүгэйдик оҥордуҥ даҕаны наһаа үчүгэйдик таххан барар. Хирург идэтэ олох тэтимин кытта күннэтэ тэҥҥэ сайдыыны, элбэх билиини ирдиир. Кыра да алҕаһы, сыыһа туттунууну барастыы гыммат, ханнык да чэпчэтии бэриллибэт. Хирург быраас бастатан туран быһаарыныыны түргэнник ылынар, эппиэтинэстээх, болҕомтолоох, тулуурдаах буолуохтаах. Бу хаачыстыбалар барыта 32 сыл устата дьон олоҕун туһугар туруулаһа сылдьар доруобуйа харыстабылын туйгунугар Варвара Алексеевнаҕа түмүллүбүттэр. Тулуурдаах буолуохха наада, холку буолуохха сөп, буолуохха наада. Хирургия эр киһи эрэ үлэтэ буолбатах, чуолаан оҕону эмтээһиҥҥэ. Аһыыр да, тыынар да кыаҕа суох ыарахан туруктаах оҕону өрүһүйүүгэ хирург быраас ийэлии истиҥник, илиитин сылааһынан бүөбэйдээн, бары кыаҕын, билиитин бүтүннүү ууран эмтиир диэн саҥа төрөөбүт оҕо уорганнарын кэһиллиитин көннөрөр, чөлүгэр түһэрэр хирург быраас Валентина Алексеевна тоһоҕолоон этэр. Оҕоҥ үтүөрдэҕинэ, кырдьык хирург ханаата адьаха өрө көтөҕүллэр, кырдьык даҕаны кына түүнэр курдук. Онон бара туруоххун баҕараҕын. Бүгүҥҥү биһиги дьоруойдарбыт Валентина Алексеевна Савина, Варвара Алексеевна Петрова иккиэн үөрэх кыһатыгар үөрэнэр кэмнэригэр бэйэлэрэ сүрэхтэрэ сытар хайысхаларын тута быһаарыммыттара. Бу эйгэ чулуу идэлээхтэрин кытта алтыһан, билиилэрин иҥэрэн, хирургия чахчы миэнэ диэн бигэ санаа эрэллээхтик киирбитэ. Кинилэр иккиэн олохторун тутаах сыалынан бары кыахтарын, сыраларын анаан, сүрэхтэринэн ыалдьан дьон олоҕун өрүһүйүү, туруулаһыы, эрэли биэрии. Эпэрээсэлээн бараҥҥын, ыарыһаххын бэрийэн, эмтээн, томтоон, үтүөрдэн таһаарбытыҥ ол буолар биһи үлэбит махтала буоллаа дьэбэтта. Дьонноро көрдөхтөрүнэ, вот өйдөөбүт буоллахтарына хайдах эн сыһыннаһаргын, хайдах ньымаҕын бартын уураһатаабыккын олоҕоҕо, ну Не получилось, да, оҕоҥ өлөн хаалар, даже оннук кэмҥэ баһыыбалааччылар барытын үчүгэйдик оҥорбуккутугар, быһыы сатаабыккытыгар диэн, ну, это самая высокая оценка, мне кажется. Бу уустук суолталаах идэ күүстээх санааны, киэҥ дириҥ толкуйу эрэйэрэ биллэр суол. Дьон олоҕун, доруобуйатын туһугар туруулаһыы айылҕаттан бэриллибит анал. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги аанньаларбытыгар сүгүрүйэбит уонна үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Саҥа күн биэригэ саҥа кинигэлэр тустарынан биһиги кэпсэтэбит. Телевизоргытын улаатыннарын күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар менеджера реклама отделын салайааччыта Нинсия Неустроева түһэ сырдынан. Түһэ сырда. Дьэ, хаҥа кинигэлэрбитин кытта билсиэххэ, хайдах кинигэ дьэ таҕыстай? Бу нэдиэлэҕэ кинигэ бөҕө таҕыста. Бастаан кэпсиэхпин баҕарабын түүл сахалыы тылдьыта диэн үрдээх үчүгэй сахалыы биһиги билиҥҥи олохпутугар сөптөөх түүллэри хайдах тойоннуурбутун туһунан кинигэ таҕыста сүрдээх практическай суолталаах диэбиккэ бары интэриэһиргиэхтэрэ дии саныыбын. Розалия Бравина аан дойду үрдүнэн түүл туһунан научнай чинчийиилэргэ олоҕуран түүл туһунан быһаарыыта уонна хас биирдии түүлү тойоннооһун киирдэ. Билиҥҥи олоххо холобура нолуок, холобура макияж, холобура лотерея диэн инник суолталара киирдилэр. Былыргы буолбатах билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх. Сөп уонна Елена Овчарова «Верную ноту взять» диэн нууччалыы хоһоон хомурунньуга таҕыста. Бу Елена Томмот куоракка олорор, кини нуучча тылын учуутала, филологическай наука хандьыдаата. Уонна бу «Берег дружбы» диэн онно улахан фестиваль тэриллэр Алдан куоракка. Сылын ахсын тэриллэр, ол онно кини хоһоонноро ырыа буолан элбэхтэ ылланаллар. Үрдээх үчүгэй хоһооннор, ити хоһооннор араас өттүнэн, араас кырыынан диэбиккэ ылы ааҕааччыга киириэхтэрин сөп, онон хайаан да ылаҥҥыт ааҕын. Уонна кырачааннарбытыгар эмиэ сабыс-саҥа кинигэлэр таҕыстылар. Иван Мигалкин «Мин хаар оҕотобун» диэн итини арыйан көрдөрөр эрэ сүрдээх үчүгэй ойуулардаах хордуон сүрдээх бөҕө-таҕа уонна оҕо өйүгэр түргэнник түһэр хоһооннордоох хомурунньук таҕыста. Бу кылгас тэттик хоһоон курдук түмэһэ үчүгэй уруһуйдардаах, дьэрэкээн. Кыра оҕолорго сүрдээх үчүгэй бэлэх. Уонна бу Ааҕар кинигэ диэн бу эмиэ үһүдөөчөй ойуулардаах арыйан көрдөрүөххүн сөп. Ааҕар кинигэ ити ааҕааччыларбытыгар кырчаан ааҕааччыларга оскуолаҕа киирэн иннинэ хаастаах оҕолорго төрөппүттэрэ иитээччилэр ааҕалларыгар араас айымньылар хомуллан тылбаастар даҕаны сахалыы даҕаны айымньылар хомуллан киирдилэр. Эмиэ үрдээх үчүгэй дьэргээн ойуулардаах иитэр-үөрэтэр суолталаах кинигэ. Үчүгэй бу араас омук хоһооннор хахалы тылбаастынан дии. Сөп. Уонна тон тэрээһиннэрбин кэпсиэхпин баҕарабын. Кэлэр нэдиэлэҕэ бастакы аҥарыгар ханнык тэрээһиннэр күүтэллэр. Данил Николаевич Макеев Кыргыз толоонугар көрсүһүү кинигэбит сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Понедельникка үс чаастан литературнай музейка. Манна тон сүгүрүйээччилэр, аҕааччылар бука бары кэлэҥҥит кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын. Аны туран, оҕолорго биһиги ахсыс чыһылаҕа эмиэ былыр-былыр уонна сөбүлүүр мультиктарбыт бүлүүдэлэрэ диэн бу эмиэ икки кинигэни көрдөрөөрүн эрэ. Сөбүлүүр туох? Сөбүлүүр мультиктарбыт бүлүүдэлэрэ. Уонна ити былыр-былыр диэн икки кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Бу киэһэ дьэ биһи оҕолорбутун оонньотуохпут уонна бу кинигэни оҥорон таһаарбыт ийэ уонна кыыс Сивцевтар кэлэннэр мастер-класс көрдөрүөхтэрэ уонна бэйэлэрин кондитерскай астарынан күндүлүөхтэрэ. Уонна остуоруйа истиэхпит, бу тэрээһин биһиэнэ Үүнэр көлүөнэ театрыгар буолуоҕа, киэһэ 4 чаастан 6 чааска диэри. Эмиэ төрөппүттэр оҕолоргун кытта халлаан сылыйбытынан сибээстэн кэлэҥҥит көрүн, истин, кыттыыны ылын. Уонна оттон күрэхтэрим туһунан түргэнник кэпсиэм. Ийэ тыла күнэ, ийэ тылын күнэ буолаары турар. Биһиэхэ билигин сурук-бичик диэн Новгородов букубаарынан оҥоһуктарга күрэх биллэрбиппит. Бу күрэхпит тохсус чыһылаҕа диэри салҕанан барар. Манна дьиэ кэргэннэр кыттыахтарын сөп, араас оҥоһуктар да буолуон сөп, тортар да буолуохтарын сөп, уруһуй да буолуон сөп. Биһиги социальнай ситиммитигэр киирэн эмиэ билсиэххитин сөп. Уонна ааҕааччы хараҕынан диэн иккис күрэхпит. Бу биһиги Күрүлгэн сурунаалы кытары эмиэ биллэрбиппит. Олунньу эмиэ хүрбө күнүгэр диэри салҕанан барыаҕа. Манна биһиги айымньыларбытыгар уонна Күрүлгэн сурунаалга бэчээттэммит айымньыларга эһиги эмиэ ырытыыгытын, көрүүлэргитин хуруйан ыттаххытына бу күрэххэ кыттаҕыт, оннуттан сүрдээх үчүгэй бириистэр күүтэллэр. Бу условия барыта биһиги саайпытыгар уонна биһиги социальнай ситиммитигэр барыта баар. Наһаа үчүгэй. Телеграммытын арыйа баттаатым, манныха буллаҕына манна эмиэ араас туохтар бааллар эбит ити туохтар этэй кинигэ бэлэхтээһинэ буоллун уонна бу ааспыт тохсунньу ый саамай атыламмыт кинигэлэрин игин ити үрдээчүдүк рейтинг курдук таһааран. Ону били холбура эн ааҕаргын билбэт буоллаххына бу дьон хаамай дьэһэргээбит сэҥээрбит кинигэтэ диэн холбура онно сигэнэн сиэттэрэн киһи эмиэ атылаһыан сөп дии. Анисе бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтал. Бу кинигэлэр барытын эһиги айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан атылаһыаххытын сөп. Уонна ayar.ru сайтыттан эмиэ. Дьэ, үчүгэй, махтал, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Махтал. Онно күндү көрөөччүлэрбит, дьэ буоларын курдук биһигиттэн быһа эфиргэ үлэлиибит. Эһи истиҥ илдьиккитин, солуннаргытын биһиэхэ WhatsApp-ка ыытыаххытын сөп. Оннуттан биһиги төһө кыалларынан ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннук хас биирдии түгэҥҥэ биһиги үөрэ-көтө, үчүгэйи ырыҥалыы сыртахпытына, ол барыта биллэн турар туолар. Онуттан бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыан баар буоллун уонна үтүө сонун элбээтин диэн биһиги баҕарабыт. Онтон биһиги компаниябыт сценарий бу ойуулукка сценарий күрэҕин биллэрдэ. Онон оҕолоргут дьэ бу мультик сценарийын хуруйар дьоҕурдаах буллахтарына, айар талааннаах буллаххытына буоллахтарына, тон биһиэхэ заявкаларгытын ыытыаххытын сөп, биһигин тутуна күрэххэ бээлэрин холонон көрөхтөрүн сөп. Онон билигин болҕойуҥ экраҥҥа. Биир сарсыарда кулунчук оҕотун току-туку ньээм-ньээм быыһыттан булан ылбыттар. Тооку доҕотторун кытта үгүс мүччүргэннээх сырыылары туоруоҕа. НВК Саха уонна Маман каналларыгар, ону таһынан Чохоон сайтыгар Тооку саҥа сахалыы ойуулук. Биһиэхэ былаана эҕэрдэ көтөн кэлэр Чурапчы Мындаҕаайытыгар олорор күндү дьүөгэти дьүөгэлэрин Марфа Григорьевнаны төрөөбүт аанньалын күнүнэн ааспыт төрөөбүт күнүнэн эйигин эҕэрдэлииллэр. Доруобай буол оҕолорун, кийиитин, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан уһун дьоллоох олоҕу баҕараллар. Куруук үөрэ-көтө сырыт диэн эйиэхэ баҕа санааларын тиэрдэллэр. Эҕэрдэни кытта дьүөгэлэрин Чурапчыттан, Чакыртан, Арыылаахтан, Кэбээйиттэн уонна Сылантан диэбиттэр. Наһаа үчүгэй хадара бэйэм дэриэбинэм аатын истэммин олус диэн үөрдүм. Ыланнарга тоттон түгэнинэн туһанаммын уруй айхал тиэрдэбин. Ото билигин күнү көрөөччүлэрбит эһиги соннаргытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиги ону көрдөрөр кыахтаахпыт. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө асырданан, эһиги Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Росавиация дойду иһигэр көтүүлэри оҥорор тэрилтэлэр иккардыларыгар субсидияны аныыр сүүмэрдээһини түмүктээтэ. Көтүү ороскуотун сорҕотун толуйар үбү уопсайа 33 тэрилтэ ылла. Ол иһигэр Якутия, Алроса, Полярные авиалиния компаниялар бааллар. Бу туһунан Росавиация пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Быйыл көрүллэр үп кээмэйин чопчулуур буоллахха, Якутия акциялаах компанияҕа 231 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы, Полярные авиалинии 14 мөлүйүөнтэн тахсаны, Алроса 14 мөлүйүөнтэн тахса тыһыынча солкуобайы тутуохтара. Быраастар бастакы биригээдэлэрэ Аллараа уонна Орто Халыма улуустарыгар көттүлэр. Бу саҥа төрүттэммит анал медицина өҥөтүн маҥнайгы бырайыага ыраах суола-ииһэ суох хоту улуустарга туһуланыаҕа. Күн бүгүн алта биригээдэ тэрилиннэ уонна биир оҕолорго анаммыт бөлөх үлэлиэҕэ. Бастакы сырыыга Абый, Аллараа, Орто Халыма уонна Усуйаана улуустарын хабыахтара. Быраастар миэстэтигэр 30 нэһилиэккэ сылдьан олохтоохтору көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Сыл устата уһук сытар 80 нэһилиэккэ сылдьан былаан турар. Бырайыак көмөтүнэн телемедицина өҥөтүн туһанан анал идэлээх быраастар сылы эргиччи нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтиир буолуохтара. IT-технология көмөтүнэн күнү-дьылы хайдах билгэлииллэрий, хайдах быһааралларый? Бу туһунан Дьокуускай куорат 25 оскуолатын үөрэнээччилэрэ сыыппара уруогуттан биллилэр. Бу хайысха федеральнай барыл буолар. Быйылгы сылга 6 уруогу ыытыахтара. Холобура, олунньу 5 күнүгэр диэри оҕолорго анаан метеоролог үлэтин күнү-дьылы кэтииллэригэр хайдах аныгы ньыманы туһаналларын быһаарыахтара. Айылҕа уларыйыытын үөрэтэр уруогу Хүрбэ бэһис оскуола бэһис кылааһын оҕолоро сэргээн иһиттилэр. Инникитин идэни талалларыгар маннык хабааннаах аһаҕас уруоктар көмө буолуохтара. Урок цифры диэн уратыта именно практикалаах. Практикатыгар буоллана оҕолор бэйэлэрин профессияны маннык специалист быһыытынан толороллор. Ол специалисты именно кинилэр метеоролог уонна программист быһыытынан КВС играны оонньууллар. КВС игранынан оонньоон бүттэхтэринэ кинилэр бүтэһигэр сертификат ылыахтаахтар. Бу маннык специальноһы ыллыҥ диэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгаттан 2025 сылга диэри тыа хаһаайыстыбатыгар ананыаҕа. Ол иитинэн үс сыл устата үгүс нэһилиэккэ кээпэрэтиибинэй хотону тутууга, үүнээйини ылыыга, тэрилтэлэр, хаһаайыстыбалар оҥорон таһаарар бородууксуйаларын кэҥэтиигэ сүрүн болҕомто ууруллуо. Итиэннэ улууска аныгы фермалары тэрийэн тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын тупсарыахтара, саҥа үлэ миэстэтин таһаарыахтара. Өссө биир сүрүн сорук, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар ыытыллар граннарга, агростартап бырагыраамаларыгар киирсэн, эдэр дьон сүөһү иитиитигэр күүс-көмө өйөбүл буолуохтара. Ол курдук биһиги ыһыллата күрүү тутуутун күүскэ оҥоруохтаахпыт, сири кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онуттан биир сүөһүттэн ылар продукциябытын үрдэтэр сыалтан сыал-сорук туруораммыт былааннаах үлэлэри ыытыахтаахпыт. Бу ыалга биһиги улуус бюджетыттан ыһыллата көрөр үлэлэрбитин элбээтиннэрэн үбэ арыый улаатыахтаах. Ол курдук быйыл кыһылга биэһэн биир мөлүйүөнү бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар диэн көрдүбүт. Эһиилги сылларга онтон эһиил биһиги үбү улаатыннараммыт дьоммутугар сэргэбитигэр бу тыа хаһаайыстыбатын салаата үлэлии сылдьар дьоннорго төһүү күүс буолуо диэммит эрэнэбит. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит спутник, телескоп онно араас аппарат нөҥүө куйаарга биһиги туох буола турарын билэр кыахтаахпыт дии. Ынырык олус сыаналаах тэрил бу. Дьэ, мээнэ киһи ылла даҕаны тыласпат сыаната дии. Уна то ойуулуктарга ген элбэхтэ көрөбүт дии. Ити көрөллөрүн холобура Лунтик диэн мультикка уонна киинэлэргэ эмиэ баар буолар. Оннук. Онтон эн бэйэн төһө эҥээрэҕин итинник сулустар, туохтар түһэллэрин олох эҥээрбэккин. Ата биирдэ эмитэ били сулустар түһэр күннэрэ инитахайын киһи холобура көрүөн сөп эрээри олох үлүһүйэн туран онно ылыахпын баҕарбаппын. Эн буллаҕына баҕараҕын. Мин буллаҕына кыра хадьын хэҥээрэр этим. Тон билигин даҕаны хэҥээрэбин онно ник били телескоп ыламмын эмиэ маннык көрөммүн көрүөхпүн баҕарар этим. Туу көрүөххүн баҕараҕыный? Ол араас сулустары игин аха ыйы игин чугастан көрүөхпүн баҕарар этим. Онтон ардыгар дьикти ураты эбийиэктэр бу ол куйаарга көстөллөр, холобура көрүөххүн баҕараҕын дии. Манна былаана учуонайдар дьикти көстүүтүн бэлиэтээбиттэрин биһиги эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, онон салгыы болҕойуҥ. Көрүөххэ. Черный рыцарь диэн араас ойулукка киинэҕэ көстөр дьоруой буолуон сөп этэ, эрээри бу олус дьикти, кутталлаах да диэххэ сөп сир эргийэр иитигэр көстүбүт эбийиэк. Урут 1999 сыллаахха Никола Тесла булбут дииллэр. Онтон бу көстүүнү бэйэтин кэлин 1998 сыллаахха хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ. Биир хаартыскаҕа көстөрүнэн кини сир таһыгар хамнаабакка турар. Маны көрөөт учуонайдар араас түөрүйэни таһаарбыттара. Куйаарга көтө сылдьар бөх эбэтэр ракета чааһа дииллэр. Онтон атыттар атын сиртэн кэлбит биһиги планетабытын кэтиир спутник дииллэр. Сорох астронавтар космоска көтө сылдьар бөхтөн ыраата сатыыр буоллахтарына, атыттар биллибэт эбийиэги сырсаллар. Аҕыйах сыллааҕыта НАСА сир таһыгар олус түргэн дьикти эбийиэк көтө сылдьарын устубута. Түөрт муннуктаах эбийиэк сүкүндэҕэ 78 километр түргэннээхтик көтөр эбит. Сүүрбэччэкэ мүнүүтэ космическай станция аттыгар көтө сылдьан, биллибэт эбийиэк эмискэ үөһэ тахсар уонна сүтэр. Учуонайдар хас да сыл устата Марсы чинчийэллэр. Бу планетаҕа киһи олоруон сөбүн үөрэтэллэр. Эрээри онно туох да олорбото буолуо дуо? Зонд спутниктара Марсы харыскаҕа түһэрбиттэриттэн учуонайдар олус долгуйан турардаахтар. Хаартыскаҕа сирэй ойууланан турар. Бу ураты көстүү Марс Кидония диэн оройуонугар баар эбит. Дьикти түгэннэр куйаарга эрэ буолбакка, сирбитигэр эмиэ буолаллар эбит. Ол курдук, 2012 сыллаахха Австралия учуонайдара Тихий океан соҕуруу өттүгэр 60 квадратнай километр кээмэйдээх арыллыбатах арыыны булбуттар. Кэлин спутник хаартыскатыгар болҕомтолорун уурбуттар, онно эмиэ баар эбит. Туох да уратыта суох курдук, эрээри 2012 сыллаахха сэтинньигэ учуонайдар дириҥник чинчийэ арыыга бэйэтигэр тиийбиттэрэ туох да суох. Кэлин учуонайдар бэйэлэрэ сыыспыппыт диэн биллэрбиттэр, уу аннынааҕы эбийиэк мустуутун арыы диэн көрбүппүт диэбиттэрэ. Олус интэриэһинэй биһиги биллэн турар итини барытын көрдүбүт уонна биллибит. Онтон тохсунньу тут биирис күнүгэр Емельян Ярославский аатынан Саха түмэлигэр Саха сирин биир биллэр этнографа, археолога Василий Васильевич Попов бу хаһыыларыгар аналлаах быыстапкатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыыта буолла. Ол туһунан биһиги биэрдилээхпит Станислав Федоров сюжетыгар салгыы болҕойуҥ. Археологияны сүгүрүйээччилэргэ бүгүн ураты күн буолла. Республикабыт биир биллэр-көстөр археолога, Саха түмэлин археологиятын уонна этнографиятын секторын салайааччыта Василий Васильевич Попов норуокка биллэринэн Быдылыкы Баһылай һэт-туон сааһын туолбутугар аналлаах быыстапката үөрүүлээхтик арылынна. Бу быыстапкаҕа кини Саха сирин улуустарынан сылдьан оҥорбут хаһыыларын түгэннэрэ хаартыскаларга, булбут малларыгар көстөллөр. Саха норуотун хантан кэлбитин, хаһан кэлбитин диэн боппуруостарга эппиэттиир үрдээх элбэх дьикти хаһыылары оҥорон араас боппуруостарга эппиэттээтэ. Бу Саха сирин культуратын, историятын интэриэһиргиир дьоннорго бука барыларыгар аналлаах быыстапка буолар. Василий Васильевич 2004 сылтан 2019 сылга диэри саха-французскай археолого-этнографическай экспедиция састаабыгар киирэн үлэлэспитэ. Ол 15 сыллаах үлэтин түмүгүнэн 15 уонна 16 үйэтээҕи киһи уҥуохтара, ритуальнай дьиэ кыылларын көмүүлэр, уотунан ыраастаныы сиэрин-туомун тутуһуу дакаастабыллара уонна да атын элбэх наукаҕа интэриэһинэй арыйыылары оҥорбута. Былыргы көмүүлэргэ баҕалаах этилэр. Ол былыргы көмүүлэри биһиги археологическай көрдүүр булар ньымаларынан бэлэмниэхтээхпит. Инньэ да бу көрдүүрүгэ турар ити хаартыскалар ити туох ити барытын бэйэм сыралаах үлэлэрин түмүктэринэн кэлэр көлүөнэ этнографтарыгар уонна археологтарыгар туһалаах буоллун диэн сүүрбэ сыл усталаах экспедиция диэн ааттаах кинигэ суруйбут. Саха эрэ үрдээх чинчийиллэ илик элбэх өттүнэн. Ордук хойукку таас үйэ, чаҥ үйэтэ, эрдэтээҥи тимир үйэтэ, эрдэтээҥи орто үйэлэр үөрэтиллибэккэ тураллар. Ол биһи булбулаттаабыппытын отон бөдөҥүн эрэ буллахпыт. Василий үлэлэрин биир үөлээннээхтэрэ Сахабыт сирин историятыгар сүҥкэн кылааты киллэрдэ диэн бэлиэтииллэр. Бу саха историятын Кини төрүт өбүгэбит хантан кэлбитин, үөскээбитин үөрэтиигэ үрдээх, дьоһуннаах үлэлэри үлэлээтэ. Кини ону кини бу кыһыл тылынан кыырбакка, дьиҥнээх дакаастабылынан, ол аата хаһыыларынан кини сирдэтэн, ону тэҥнэтэлээн көрөн, дьэ бу түмүктэри оҥорор. Оннуттан бу дьэ түгэнинэн туһанан баһылай баһылабыс өссө даҕаны Саха сиригэр арыйыыларын уруога научнай туохха литератураҕа элбэх кинигэни суруйуоҕа диэн эрэниэҕэ баараллар. Этиллибит тылларга кыттыһан туран Василий Васильевич кэлэр көлүөнэҕэ өссө да элбэх арыйыылары, үлэлэри хаалларыа диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эҕэрдэ кэлэн ыһытар, маны ааҕан иһитиннэрэбит. Күндү доҕорбун Левина Екатерина Петровнаны бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарбыккыт бу күн сиригэр барыта туоллун, бары кэрэни, доруобуйаны. Эн курдук доҕордоохпунан киэн туттабын диэбиттэр. Уонна эҕэрдэни кытта Люба, эт үчүгэйин. Дии. Биһиги ардаах кыттыһабыт, онтон манна көрөөччүлэрбит эмиэ суруйаллар. Тохсунньу ый олус өр ааспыта дииллэр. Онтон били тымныыттан халайбыт дьон чахчы ону дииллэрэ буолуо Уонна били киһи тымныыга үксэтэ дьиэтигэр сытар дии улахан наадата суох буллаан холобура дьиэҕэ сатаан булан онно манна таххан күлэйдээбэккин да этэргэ дылы. Онон кычык күннэ-дьыла бытааннык ааһыан сөп. Онтон өссө биир эҕэрдэ кэлбитин ааҕан тиэрдиэм. Саҥа үүммүт күнүн эҕэрдэ Сахам сирин дьоннор эргитигэр уонна бүгүн Дьокуускайга олорор Бурнашовтар дьиэ кэргэттэригэр үөрүүлээх күннэрэ. Бастакы оҕолорун Дархан төрөөбүт күнэ. Бу үөрүүгэ биһиги холбоһобут, хос эбээтэ, эһээтэ Ньурба Хаҥалаһыттан Давыдовтар эҕэрдэлииллэр. Кырачаан киһиэхэ биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит уонна туһа киһитэ буола улааттын, ийэлээх аҕатын тылын иһиттин, онно мэлдьи үөрдэ-көтүтэ турдун ситиһиилэринэн, онон түбүллэн турар кытаанах доруобуйаны баҕарар буллахпыт. Оннук, эҕэрдэлэр кыттыһабыт. Доруобуйа баар буллаҕына туох барыта баар буолуоҕа. Онно күнү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эмиэ ону баҕарабыт. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, билиилээх үҥкүүһүт, туруорааччы хореограф Афанасий Соловьев 60 сааһын бэлиэтиир уонна айар үлэтин төрдүн сылын бэлиэтээри дьэ бу бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Дьол диэн ааттаах сырдык кэнсиэри бүгүн киэһэ көрдөрөөрү дьэ бэлэмнэнии үгэнэ бара турар эбит. Онно тому уопсайа отуттан тахса интириэһинэй үҥкүү дьэ бу көрөөччүлэри күүтэр эбит. Онно бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги биир коллегалаах коллегабыт бара сылдьан билистэ көрөххө. Үҥкүүттэн дьолун булбут Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа Афанасий Соловьев 60 сааһын бэлиэтиир улахан түһүлгэтигэр бэлэмнэнии үлэтэ хара сарсыардаттан ыытыллар. Дьоллоох кэнсиэрт бырагырааматыгар оҕолор тэбэнэттээх үҥкүүлэрэ сүрүн миэстэни ылар. Афанасий Афанасьевич бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн үҥкүүнү ис сүрэҕиттэн таптаан, ытыктаан, бэйэтин олоҕун аргыһа оҥорбут буолан, 29 сыл тухары үҥкүү тыйаатырыгар үлэлиир, сүүстэн тахса араас үҥкүүлэри туруорар, күн бүгүн икки улахан ансаамбылы салайа сылдьар «Бриллианты Якутии» уонна «Алгыстаах доҕордоһуу». Оттон ол бастаан мин үҥкүүлээбитим диэн индийскэй киинини көрөн бараммын, ол дьай кэлэн баран дьиэбэр кэлэн баран үҥкүү бэйэн үҥкүүлээн үҥкүүлүү сылдьаммын аһыллыбыт үҥкүчахха түһэн хаалбыт үһүбүн. Ону көрбөккөбүн даже үһэнэн хантайа сылдьаммын. Үҥкүүлээбиппин. Ону булана мамам ийэм эрэйдээх эппит. Оо, дьэ бу оҕом үҥкүүлээн килиэптэниэ дуо диэбит үһү. Ото билигин үҥкүүлээн килиэптэнэ сылдьабын. Билигин булааны үйэм саһам тохорочо үҥкүүлээн килиэптэнэ сылдьабын. Кини салайааччы быһыытынан үҥкүүлүөн баҕалаах оҕолор ис санааларын таба таайар ураты дьоҕурдаах. Бриллианты Якутии ансамблга 105 оҕо дьарыктанар. Репертуарга баар араас омук үҥкүүлэрин оҕолор кыайа толороллор. Кини Афанасий бэлиэтээн этэллэр одаренный постановщик диэн да. Ол курдук кини уже бу ансамбл бу икки жыл иһигэр уже үс история турордут полноценный часовой спектакльлэри турорда. Оҕолор бэйэлэрэ оонньууллар, бэйэлэрэ хатаан хаҥараллар, артыыстыыллар, үҥкүүлүүллэр, инньэ гынан биһиги театр буолабыт отору дьэ. Хайдах үөрэтэрий эһигини төһө өр үөрэнэҕитий, биир күнү төһө өр туруораҕытый? Биир күннэ биир час үчүгэйдик үөрэтэр. Биир күнү 5, 2, 3, 4. Күн. Ый. Неделя. Час. Час. Олох чааһынан түргэн баайда турарын кээһэҕитэ? Биир час күлүбүт бары. Манна дэргэн бүлүгү. Олус элбэх оҕону салайа сылдьар эбиккин дьэ. Бэйэм ааҕан көрбүтүм сүүрбэттэн тахса оҕо дии. Ону холобура инник элбэх оҕону салайар, тутар, хамаандалыыр, дьэ бу үҥкүүнү үөрэтэр төһө уустуктардааҕый? Онтон уустук бэйэ буолла дьэ бастаан кэлбит оҕону үөрэтэргэ сүрдээх уустук. Музыка истэргэ үөрэтэҕин, хамнаныга үөрэтэҕин, илиилэрин позицияларын классиканы үөрэтэҕин. Инньэ гынан баҕалаах оҕо кэллэҕин түргэнник ылынар. От истибэт иҥин музыканы иҥин истибэт оҕо кэнники иһин биир истэр буолар. Үөрэтиэххэ сөп. Үөрэтиэххэ сөп. Бэйэҕин бу туруорааччы хореограф быһыытынан хайдах сыаналыаҥ этэй үс тылынан? Туруорааччы быһыытынан үҥкүү үчүгэй буолуохтаах, музыкальнай уонна кырасыабай. Бүгүн киэһэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Афанасий Соловьев үбүлүөйдээх кэнсиэрэ үрдүк таһымҥа буолаары турар. Кини айар киэһэтин мээнэҕэ дьол диэн ааттаабатах эбит. Оттон мин бу үҥкүүлээн олоҕум улахан аҥарын олордоҕум дии. Инньэ гынан мин үҥкүү үлэлээммин үҥкүүнү таптыыр буоламмын кэргэним эмиэ үҥкүүһүт Зоя Михайловна инньэ гынан мин дьоллоохпун. Ытыктыыр киһибит, уһулуччулаах уһуйааччы, талааннаах туруорааччы Афанасий Афанасьевич Соловьев айар киэһэтэ ситиһиилээхтик ааһыа. Уран үҥкүү ураты киэһэтэ көрөөччүлэргэ үрдүк дьолу утары уунуо диэн баҕа санаабытын этэбит. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэригэ саҥа клип болҕойуҥ ийэлээх аҕа диэн ааттаах клибы бүгүн биһиги эһиэхэ сүрэхтиэхпит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Кылаан Кындыл үтүө сарданан. Үтүө сарда. Так, дьэ бу хаҥа клип сүрэхтээбит эбиккин бу туһунан. Ким да көрө илик клиби, бүгүн ото бары көрүөхпүт. Бүгүн дьэ сүрэхтиибит биһиги эфирбытыгар. Дьэ маны ким уһуллай, хайдах ырыаны ыйыттым. Бу буоллаҕына ийэлээх аҕам диэн Любомир Конноков Өймөкөөн мелодиһын хуруйбут ырыата. Оттон Любовь Готовцева режиссердаан оҥордо. Ата мин клиптербин үксүн кини устар. Онон бу клип буоллаҕына бу олунньу сүлбэ сүлбэ түөрт күнүгэр Саха театрыгар Ийэлээх аҕа диэн айар концертпын тэрийэн эрэбин. Ол оннон аллах клип. Онуттан бу ырыаны буллаҕына кэргэним, тапталлаах кэргэним барахсан 5 сылы быһа хайда ылла диэн. Онон ийэлээх аҕа диэн биһи саамай күндү дьонор буолла дии. Ол ол майгытын хайдах тиэрдиэхпин сөбүй иҥин диэн чаман 5 сылы быһа маннык иитэн-иитэн бараммыт бу бүгүн билигин сүрэхтээри олоробут. Аха, онотон олох клип өргө дылы таҥыллынна, холобур бу түһэ сардыйыттыгытти. Онотон мэнэхпар күүстээх үлэ барда быһылаах. Төһө устаҕаны уопсанан клиптаргын, онна бу хаһыс клибин айыны? Бу болаттан хаһыс клибин бит болла. Он тан таҕыста. Тан таҕыста. Онотон биллэн турар үлэҕэ хайаан даҕаны оттон бу били мээнэ клип буолбакка оттон маннык режиссер күрэлээх болуттаах туора оттон дьоҥҥо ис хоһоонноох болуттаах аха ырыа майгытын ис туругун тиэрдэр клип буолуохтаах диэн үлэлээтибит. Аха. Уонна эн бэйэн быллаан эти ырыһыт киһи быһытынан эмиэ холбура тохтуу ырыттын дии бу кэлин кэмҥэ холбура радиоҕа хаҥарыларын иһиллибэт буоллар бу нина тыһын балайда клиптаргын көрөр этибит ырыаларгын истэр этибит уонна ханна ырыттын диэн тох ыйытыахха эбэтэр били творческий кризис буолла дуу Хуох оннук буолбатах. Холобура ырыалар иһин бир иитиллэн оҥоһулла сылдьаллар буолар. Мин буоллаҕына ити дьоннор билэллэр арый атын эйгэҕэ үлэлиибин. Туохха ЖКХ эйгэтигэр диэххэ Ол онно буоллаҕыттан ити элбэх үлэ хамсааһын тахсан оннуттан аралдьыйа сырыттым. Хата бу быыс арып буоламмын бу бар дьоммор концертаан эрэбин диэн үөрэбин. Дьэ үчүгэй. Онтон ол кыратык кыра тохтобул кэннэ үлэ кэннэ оттон миһэнэниэхпэр. Ыанньыйбычча хаҥа дьа ырыалары араас хэргэх интириһинэй ырыалар таҕыстар. Иитэн иитэн ыанньытан ырыа хаҥа ырыалар сүрэхтэниэхтэрэ концертке. Онуттан урукку даҕаны ырыалар ылланыахтара. Онуттан миин кытта норуот тапталаах ырыһыта Сей уола баар буолуоҕа уонна Иоган Матвеевтен Бүлүүттэн төрүттээх күүстээх мааны куоластаах уол баар буолуоҕа. Бу күндү дьоммутугар ийэлэргэ, аҕаларга анааммыт саҥа ырыалары бииргэ ыллаан сүрэхтиэхпит кэнсиэркэ. Дьэ үчүгэй, ону күүтүөхпүт. Онтон клан бэйэн уопсайынан маннык хайдах ырыалары ыллыргын сөбүлүүгүн хайдах жанрдаах? Оттон мин сүнньүнэн буоллаҕына бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах ырыалары ыллыы сатыыбын. Буттан биллэн турар биһиги судаарыстыбабыт, биһиги дойдубут барыта дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол иһин ырыаларым үксэ ити дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах ырыалар. Дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буоларыгар, кэскиллээх буоларыгар. Атын эйгэҕэ холонон көрүөхүн баарбаккын. Отон били маннык тэтимнээх ырыаҕа диip курдук холобур. Тэтимнээх ырыаны тыллыыр киһи элбэҕэ. Мин бэйэм хатаан да үҥкүүлээбэппин. Оннук ырыалар оттон оннук ырыа элбэх буолла. Ол иһин ити мин хайыскам тэтинник оҕустан этиэхпин баҕарар. Ото саха эстрадатыгар саамай сөбүлүүр сүгүрүйэр ырыаһытын бар дуона кимий? Уу элбэхтэр булла. Таһаама сөбүлүүр ырыаһыттарым диэн Валерий Ноеваттан уруккаттан сөбүлүүбүн. Олох үдүү талааннаах киһи диэммин сүгүрүйэбин диэххэ наада кини айар үлэтигэр. Онуттан саха ырыаһыттарын барытын кэриэтэ истэбит биһи биһи дьиэ кэргэн уксуйанан. Бу концерттерин көтүппэккэ сылдьа сатыыбыт барыларыгар. Хахалар бэйэбит оттон олоҕо аҕыйахпыт. Онон буттан сахалыы тылынан, хахалыы ырыанан ыллыыр дьоннорбутун бараларын өйүөххэ наада буолла. Ото бу көрөөччүлэрбит сэҥээрбиттэрэ була билиэти хантан ылалларый? Билет туох бар куорат кассаларыгар барытыгар таҕыста. Улахан кассаларга. Уонна ити саха концерттен онлайн атыылыыр, интернет нөҥүө атыылыыр сайтка эмиэ таҕыста. Оттон бу сүлбэ сүлбэ түөттэн 2 күҥҥэ турурдубут. Тоҕо диэтэр буолан Саха театрын миэстэтэ билэҕит аҕыйах оҕус. Ол иһин оттон баҕалаах дьонно бары тигистиннэр диэммит инники күҥҥэ турурдубут. Оны маннык ыйытыахпын баҕарабын. На репите диэн ырыалааххын да холобур мэлдьи хатылаан истэр билигин хит диэбит курдук бэйэҕэр. Бэйэн ырыам буолбатах атын ырыаһыт. Атын ырыаһыт диэ. Оттон мин өрүү истэр ырыалардаахпын. Туохха ити Николай Носков ырыаларын истэбин. Сөп. Онтон билигин эн клипкин онно ырыаҕын истиэххэ. Саҥа клип күнү көрөөччүлэрбит манан эпиирбитин түмүктүүбүт. Оннотон биһиги да бииргэ буолбуктар барҕа махтал. Көрсүөххэ диэри диибит. Ардыгар түн уһуктан кэлэн Олоххун ырытан көрүөххүн Кэннигэр хаалларбыт сылларга Ким ата эйиэхэ күндүнүй Түн эйигин кэтэһэртэн утуйбакка эрэйдэнэр Кимэн тускар өйүн сыспыта Ким сарсыарда эн тураргар сылаас чэй кутар этэй Биллэн турар ийэлээх аҕа Ардыгар түн уһуктан кэлэн Олоххун ырытан көрүөххүн Дууһатын толору эн туска Кэрэйбэккэ ким толук урута Өрөйдаргын тэҥҥэ ыалдьар Үөрдэххинэ тэҥҥэ үөрсэр Эн сүрэххин сүрэх оҥостор Буруйданар, сэмэлэнэр Түгэннэргэр ким өйүүрэй Биллэн турар ийэлээх аҕа Аан бастаан күн сирин көрөргө Ким таптыыр хараҕа баар этэ Аан бастаан эн күүдэр куоласка Ким истэн үөрбүтэй көппүтэй Ким ынаккын аттаабытай Ким эйигин таптаабытай Ким эйигин киһи оҥортой Сиргэ бастан үктэнэргэр Ким эйигин өйөөбүтэй Биллэн турар ийэлээх аҕа Ардыгар түн уһуктан кэлэн Олоххун ырытан көрүөххүн.